Вера киирдэ. Дорооболоро. Дорообо. Дорооболоро. Паникалаан ыллым, хайдах киирэрим буолла диэн. Хата үчүбаатык таҕыста дии. Лариса Ильясовна улахан махтал ыҥырыыбытын ыҥырыыбытыгар сөбүлэспиккэр. Онна Эйиэхэ махтал. Эйиэхэ махтал, үчүгэй бу туохтаахпыт, сайтаахпыт, манна киирэр ыалдьыттары сэҥээрэн көрөөччүбүн уонна сөбүлүүбүн үрдээҕин эһиги эдэр ыччаттар кэпсэтиигитин, олоҕу көрүүгүтүн истэ-истэ үрдээн астынабыт. Улахан махтал аһаа. Махтал. Коля ыйытыан да баһаалыста. Билигин билиһиннэрим. Мин аатым Николай. Австралияттан сибээстэһэбин. Уонна Вера Америкаҕа олорор. Билигин Дьокуускайга бар. Уонна Лариса Рясовна Сербияттан холбонно. Чэ, бастакы ыйытыыбын саҕалыам. Өксөкүлээх Өлөксөй биэс оҕотуттан эн, эн аҕан соҕотох тыыннаах хаалан, Кулаковскайдар бааргыт. Төрөппүттэрин, бииргэ төрөөбүттэрин туһунан кэпсиэн дуо? Оннук Өксөкүлээх Өлөксөйтөн олоҕо ким билэр буолуохтааххыт, дээх адыры трагичный оҕус, Кини ол биэс бастакы кэргэнэ Росбай диэн Егор Росин кэргэнэ этэ, онтон икки оҕо хаалбыта. Онтон биһи эбэбититтэн үс оҕо. Улар буоллаҕына аҕам 12 сааһыгар олох төгүрүк тулаайах хаалбыта, бары бииргэ төрөөбүттэр ийэтэ аҕата бары өлөннөр. Ону бары эдэр саастарыгар олох үөрэнэн баран, улахан эдьиийдэриттэн ураты уонна кыра балтыларыттан уратылар бары үөрэхтээх ити икки уол үөрэхтэнэн бараннар олох эдэр саастарыгар олохтон туораабыттар. Аҕам биһи ийэбитин Татьяна Павловна Заволоцкая диэн үрдээх Тааттаҕа сис ыал, элбэх оҕолоох ыал кыыһын кэргэн ылар. Ону били тугугар аҕам бэйэтин туһунан суруйарыгар даҕаны, кэпсээнигэр даҕаны кэпсээччи. Туох таайык абаҕатыгар олордоҕо дии. Ону ол абаҕата бу Саввоскайдар диэн сүрдээх үчүгэй майгылаах, үлэһит, элбэх оҕолоох ыаллар ол кыыстарын кэргэн ыл диэн сүбэлиир. Ону көрөн сөбүлээн оттон кэргэн ылар. Ону маамам оччолорго оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар, оттон били былыргы кэм буоллаҕа дии. Ол иһин туох хойутаан үөрэххэ бараллар, үөрэнэ сылдьаллар. Ону ол кэргэн ыла кэлэригэр биһи ийэбит дальше үөрэниэм этэ диэн аккаастана, ото баҕарбат, билигин кэргэн тахсыам эрдэ диэн баҕарбат. Ону эһэбит Папа Павловскай диэн кинээс иин буола сылдьыбыт киһи үрдээҕин байан-тайан испит эбит, дьоно туохтаан буолбатах, дьону баттаан, дьону үлэлэтэн буолбатах, били бэйэтин оҕолорунан уонна бэйэтэ үлэһитинэн байан-тайан испит киһи, ол этэр бу Кулаковскай Өксөкүлээх уола эйигин кэргэн көрдүүр, олох кэргэн таххаҕын, үөрэммэккин диэн этэр уонна куруутун этэр эбитэ үһү, курдук ол эмиэ ити кинигэҕэ баар ахтыыларга бэйэтэ даҕаны эппитин суруйан хаалбыттара баар. Кулаковскайдар туохха ынах ынах сүөһү үөрүгэр сылгы киирбит курдук дьон диэн инник кэпсиир эбитэ үһү ол эһэбит. Ону ол чиэс бу Өксөкүлээх уола эйигин ылара чиэс диэн кэргэн таххар, ону баран иһэннэр быдаан баайдык айанныыллар. Ону ким маамам ыксатар Наһаа бытааммыт, түргэн оҥостубар ыххайан эрэйдиир. Ону аҕам эппит, ол сүүрбэтиттэн таххыбыт эрэ уол. Ээ, бу хайдах маннык уһуннук айаннаабыппыт курдук уһун олохтоох буолуохпут, ыксаамыахха диэбит. Ол курдук кинилэр 53 сыл бииргэ олорбуттара, аҕыс оҕону төрөтөн, иитэн, олоххо уһуйан барбыттара. Ону буллаҕына туох ото бииргэ төрөөбүттэрбинэн мин биллэн турар олох киэн туттабын. Кинилэр эмиэ бу дьон туһугар диэн олорбут дьон. Улахан эдьиийбит Раиса Рясовна музей, Суоттуга баар музейтын истибиккит да билэргит да буолуо үксүгүт. Ол ону олох ыраас хонууттан билигин ити силигилээн турар музейы оҥорбут киһи бэйэтэ дьахтар Суорун Омоллооҥҥо туох Суорун Омоллоон бу эдьиийбин кэлэн эн эн эрэ кыайдаххына кыайаҕын уонна эн олох эһэн эппитин олоххо киллэриэхтээххин, онон бу музей эн атаах туруоруохтааххын диэн накаас оннук туохтаан модьуйан эдьиийим учууталлыырдаах успешнайдык таһарылаахтык учууталлыы сылдьан музейга баран кэргэнэ инсульнаан охто сырыттаҕына оҕолоро оскуола сырыттахтарына ону барытын ааһан отон били аар саарга аатырар музей киһи диэтэххэ киһи олоххо омуннаах омун буолбатах билигин Холбура республикаҕа кэлбит туох баар мааны дьону туох баар туохтагы дьиктары барытын таһааран киэн туттан көрдөрөр музей гына оҥорбута. Ону сүрдээҕин киэн туттабын. Убайым Атос Рясович диэн була эмиэ туох киһитэ, эмиэ сүрдээх туох диэххэ уһулуччу киһитэ. Кини былаана уоҕунан кыра оҕус эрээри бу хайыһарга Советскай Союз маастарын спорта, культураҕа, үөрэхтээһиҥҥэ улахан суол хааларбыт киһи. Ясон диэн убайым эрдэ олоҕуттан туораабыта. Рива Рясовна диэн эдьиийим учуутал, улахан үчүгэй учуутал эмиэ Тааттаҕа олорор. Алексей диэн убайым буоллаҕына туох үрдээх талааннаах поэт этэ. Кини эмиэ бу это бу олохтон туораабыта быйыл. Уонна кыра балтым Татьяна диэн эмиэ ыллыыр даҕаны, үҥкүүлүүр да, уруһуйдуур да, хоһоон да суруйар үрдээх талааннаах киһи. Уонна уһуох буоллаҕына эдьиийбин Людмила Рясовна кэпсиэхпин баҕарабын. Кини Өксөкүлээх институтун бастакы дириэктэрэ, философскай, педагогическай наука кандидата этэ. Кини бу Өксөкүлээҕи үөрэтиигэ уонна уопсайынан Саха сиригэр олорор айан ааспыт дьоннорго хайдах үлэлиэххэ сөбүн көрдөрөн барбыт киһи диэн сыаналыыбын мин бэйэм. Тоҕо диэтэххэ, билигин ити институт Өксөкүлээх үлэлэринэн тоҕус томнаах полное собрание, академическое полное собрание сочинений диэн бэлэмнии сылдьар. Билигин икки тома таххыбыта, үсүһүгэр хаччы көстүбэккэ гынан баран дьэ көстөн эрэр быһыылаах. Оннук оҥорон барбыта уонна улуустары кэрийэ сылдьан бу Өксөкүлээх диэн кимий диэн Өксөкүлээх үөрэҕин тарҕатааһыҥҥа сүрдээх улахан хамсааһын оҥорон барбыта эдьиийим. Чэ итинник уонна оттон туох киэн туттабын эдьиийдэрбинэн, убайдарбынан киһи аҕыс киһиттэн үс киһи норуот хаһаайыстыбатын араас туохтарыгар үс киһи заслуженнай үтүөлээх үлэһит, биэс киһи үлэ туйгуннара, ол эмиэ туох буолбатах, кыра буолбатах, онон бэйэбит туохпутун кылаат бэйэбитин хара үлэбитинэн дойдубутугар туох эрэ өҥөлөөхпүт, көмөлөөхпүт дии саныыбын. Ийэбит туһунан кыратык этиим эрэ. Ийэбит буоллаҕына наһаа туох киһи этэ. Далбар Хотун диэн вот кырдьык кини этэ. Аҕабыт буоллаҕына наһаа ыарыһах эбит. Ону куруутун этэр этэ, бу эһии ийэҕитин ыламмын мин тыыннаах этибин, эһи олох ийэҕитин күн курдук көрүөхтээххит диир этэ. Маамабыт кыыһырар диэни билбэт, наар наһаа асчыт, дьону барытын наһаа үчүгэй көрсөр, ити Чоомостар диэн улахан аймах олор биир мааны кыыстара дьонун аймахтарын бэйэтин тула эмиэ мунньар этэ уонна бу эһэбитинэн папа Хаабылскайынаан иҥин биһиги наһаа туох эйэлээхпит диэххэ наада биһиги эдьиийдэрбит убайдарбыт биһиги эҥэр үрдээн сыйталлар этэ биһи дьоннорбут бэйэлэрин эдьиийдэригэр Татьяна Павловна тардыһаллар этэ оннук дьоннор олорон ааспыттара аҕам буоллаҕына Реас Алексеевич Кулаковскай диэн оттон талааннаах суруйааччы ааҕаргыт буолуо оттон аахпыккыт буолуо кини туох аҕыс кинигэлээх этэ саамай туга улахан үлэтэ дьэ аҕам олоҕо диэн үксүлээх үлэтэ олоҕун туһунан суруйбута Ону таһынан оттон туохтар атын кини булан эмиэ бу аҕатын курдук айылҕа туһунан, дьон сыһыанын туһунан суруйарын сөбүлүүр этэ. Ону таһынан олох туох учуутал быһыытынан олох эҥкилэ суох күүстээх үчүгэй учуутал диэн били үөрэммит оҕолоро, үөрэппит оҕолоро сыаналыыллар. Кини спортсмен да этэ, мастер спорта по национальным видам этэ. Театрга били туохха спектакльдарга да үҥүүр этэ. Уопсайынан киһи аҕалаах аҕалааххын диир аҕата этэ. Хас күн аайы биһигини остуоруйа историялаан утутар этэ. Биһигини аан аны биһи оҕолорбутугар остуоруйа кэпсиир этэ. Оннук дьоннорго улааппыт. Наһаа интэриэһинэй. Ой, наһаа үчүгэй дии. Аха. Махтал. Саҥа кыттыспыт Антон Саҥа кыттыбыт көрөөччүлэргэ этиэм этэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Лариса Ильясовна Кулаковская, Өксөкүлээх Өлөксөй сиэнэ. Онно бүгүн кэпсэтиибитигэр мин уонна Вера ыытыахпыт. Вера чэ иккис Вопрос наһаа. Лариса Рясовна, саха уус-уран литературатын төрүттэччилэриттэн Алампа да Неустроев да ыччат хаалларбатахтара. Эһиги Өксөкүлээх сиэннэрэ эрэ бааргыт. Улуу киһи сыдьаана буолар хайдаҕый? Сыдьаана хайдаҕый буолар хайдаҕый? Эппиэтинэс. Аан бастаан эппиэтинэс биллэн турар. Ити кэпсээн аһардым дии. Биһиги холобура эһэбитин эһэбитин били туохха буржуазный националист диэн буруйдааннар эһэбит кинигэтэ аҕыйах ахсааннаах кинигэтэ таххыбыт да буола онтун гонорар да ылан эбиммэтэхпит куруутун бу өскүлээх сиэннэр эһи премьер буолуохтааххыт диэн оскуолаҕа холобура биир учууталым олох инньэ диэн миэхэ оҕолоон этэн турар дьоннук эппиэтинэс сытан Эппиэтинэс буолла дии. Эппиэтинэс бэйэн эрэ иннигэр буолбатах, күн аймахтарын иннигэр, эһэн тугун памятын иннигэр, аҕан иннигэр. Чэпчэки буолбатах. Олох чэпчэки буолбатах. Манна биир интервьюга эн аҕан эппит этэ диэн эйиэхэ Өксөкүлээх норуот киһитэ, оттон эһиги эһээҕит Алексей Елисеевич Кулаковскай. Аха. Инньэ диэн эппитэ аҕам. Да. Инньэ диэн холобура бу Өксөкүлээҕинэн иһи киэн туттуоххутун сөп, били саха быһыытынан диэн. Эһиги Өксөкүлээх норуот киһитэ диэн. Ону холобура иһиги ну туох диэн буолар буоллаа дии. Иһи ол Өксөкүлээх норуотун өтүгэр эһиги сыһыаммыт суох диэн. Онтон Алексей Алексеевич Кулаковскай иһи эһэҕит диэн. Онно инньэ диэн эппитэ. Уонна били туох Өксөкүлээх Өксөкүлээҕи таҥнарааһын да баар этэ, Өксөкүлээҕи өрө таһарааһын да баар. Ол онно туох диэн эппитэ кини бу Өксөкүлээҕи норуот киһитэ норуокка наада буоллаҕына норуот бэйэтэ хаһан баҕарар көмүскээн таһаарыаҕа диэн. Олох күүстээх. Чэ, Антон биһиги аха. үһүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Өксөкүлээх Өлөксөй диэн кимий? Кини билиҥҥи оруола туох диэн саныыгыный? Туох Өксөкүлээх Өлөксөй уопсайынан билигин билигин арыы туох барда кинини дьон дьон били кинини хаана олорбут дьон кэпсээннэрэ ахтыылара туох дииллэр эбит оҕону кытта оҕо дьахтары кытта дьахтар олох наһаа боростуой киһи үөрэ-көтө сылдьар, кини кэллэр эрэ, кини тула наар дьон мустар, кини тылын сүрдээҕин истэллэр диэн этэллэр эбит. Ону бу Өксөкүлээх Өлөксөй баара-суоҕа 49 сааһыгар өлбүтэ. Кини 70 да сыл олорботоҕо, даже 50 сыл олорботоҕо, 49 эрэ сылыгар сааһыгар өлбүтэ. Ону хайда эрэ блин наһаа уһуннук олорбут, наһаа кырдьаҕас оҕонньор курдук саныыбын. Дьиҥинэн былаана орто сааһыгар сылдьар киһи буоллаҕа дии. Ол оннук киһи бу эдэр оҕолору, кырдьаҕастары Саха сиригэр олорор дьоннорго улахан тыыннааҕар улахан ытыктабылы ылара бэйэтэ этэр. Аны былаана дьүһүнүнэн былаана туох эбит Бааһынайдыҥы биирдэ киирэн кэлбитигэр аҕам нуучча киирэн кэллэ диэбит. Ону быттаах, улахан соҕус уҥуохтаах, оттон үрдүнэн куудара баттахтаах, маннык били туохтаах горбинка, нос горбинка диэн этэллэр эбит. Ону буоллаҕына Тойдахай ийэтэ бааһынай дии, Собакиннар диэн, Өлөөһөлөр диэн улахан киэҥ аймах олорбуттара. сыдьааннара. Ону буоллаҕына киһи быһыытынан итинник, ону буоллаҕына аҕам үстэрэ көрбүт аҕатын олоҕун тухары. Ол тухары бу Өксөкүлээх наар норуотун иннигэр аан дойду тугун били Саха сирин барытын айаннаан ханна хатыы, ханна тугунан, атынан, ханна эрэ табанан, тыыннаан, айаннаан бу сир саарын тугунан ааҕан таһаарбыта сир саарын истэ киирбит курдук элбэх километры айаннаабыт киһибит. Ону булаана ол аҕабыт этэр кэллэр эрэ дьон бэйэ-бэйэлэриттэн истэһэннэр олус кинини биһиэхэ көрүһүннэрэр даҕаны кыах биэрбэттэр этэ диир. Ол тухары кини дьол кэпсээн дьонноругар туохтаан хоһооннорун ааҕан, балаһыанньаны кэпсээн, тугу эрэ үчүгү туохтуһуртаа дии, сыдьаайаһыртаа дии. Ол иһин дьон киниэхэ тардыһара улахан. Так, уонна кимий диэххэ үһүй, холобура, билигин мин бэйэм санаам түһэр. Биһиэхэ эдэр бэйэ-бэйэбитигэр Өксөкүлээх улуу диэн бэрт Өксөкүлээх лингвист, Өксөкүлээх эколог, Өксөкүлээх экономист, Өксөкүлээх филолог, Өксөкүлээх исследователь, Өксөкүлээх стоматоложник, Өксөкүлээх итинник туппай философ, фольклорист инни диэн үһү. Ону бэйэ-бэйэбитигэр маннык дакаастаһар курдукпут дии. Мин булаана бу эһиги туоххутугар билэмнэнэ сылдьаммын туох диэн бу кими аахтым аҕыталаатым баар биэбэр дьиэбэр баар кинигэлэри көрөттөөтүм оттон Савинов Дмитрий Дмитриевич биологическай наука докторын этиитин аахтым ону кини туох диэбит Улуу киһи диэн бу Саха сиригэр, саха норуотугар эрэ өҥөлөөх киһи буолбатах. Россияҕа ону ааһан аан дойдуга бүтүн бүтүн дьоҥҥо, норуокка туһалаах киһи буолуохтаах диэн. Ол оннук киһинэн мин Өксөкүлээҕи көрөбүн диэн. Бу диэтэххэ, кини били Дмитрий Дмитриевич бэйэтэ биологическай наука доктора буоларын быһыытынан били экологияҕа чугас буолан Өксөкүлээҕи эколог быһыытынан көрөр, көрөр. Онтугар буола холобур этэр туох диэн. Бу ким Өксөкүлээх туохтан эрэ буолбатах туохтан дии Один из первых в мире били ноосфера диэн өйдөбүл тугун аан дойду үрдүнэн бастакы дьоннортон бастакы эппит дьоннортон бастакы эппит дьоннортон биирдэстэрэ диир. Ноосфера диэн тугу өйдөбүлү киллэрэ сатаабыт киһи диэн. Ону кини эппитин, кини быһаарбытын 100 сыл эрэ кэнниттэн бу термин киирэн били аан дойдуга тарханан эрэр диэн этэр. Онтон буоллаҕына экономист диэн экономическай наукалар туохтара экономическай науканан дьарыктанар дьоннор эмиэ бу Өксөкүлээх улахан экономист эбит диэн этэллэр. Штыров билигин холобура биһи бэйэбит современниктарбытыттан Штыров улахан туох киһиэхэ биллэр хаһаайыстыбаннык, биллэр экономист туохтаах үөрэхтээх киһи. Ол кини эмиэ бу Глуковскай үрдээх улахан аналитик экономист эбит, Саха сиригэр бастакы экономист кини эбит диэн суруйар. Ону таһынан ити тыл үөрэҕэр, тылга Өксөкүлээх эдэр маннык баҕарыланаллара буолуо, былыргы сааҕынан сыбахтаах туохтан балаҕантан тахсыбыт киһи туохтан эрэ били айылҕаттан эрэ ылылбыт кыаҕынан инник суруйара буолуо диэн дьиҥинэн оннук буолбатах кини сүрдээҕин үөрэнэр сүрдээҕин бэйэтин сайыннарар киһибит кини стенографияны да баһылаабыт французскайдыы даҕаны үөрэппит ону өссө суруйбута баар эбит мин бегло не читаю диэн латинныы даҕаны уонна бу биһиэхэҕэ дьүөрэлиир тыллаах түүр омуктар тылларын баһылаабыт тоҕо диэтэххэ ити научнай үлэлэригэр ону туттар. Ону таһынан буоллаҕына бу тугу Саха сиригэр баар кыыллары, оттору-мастары барытын дьэ испиэһэктээн, суруйан, кинилэр Латинскайга ааттарын суруйан түмпүт киһи уонна ааҕар библиотеката баар биһиэхэҕэ, вернее библиотекатыттан Ордон хаалбыт кинигэлэр, ону эдьиийим этинэс ааспыт эдьиийим Людмила Рясовна Өксөкүлээх убайын сайылыгыттан тиийэн кыра 9 саастааҕар тиийэн хомуйан ылбыт, ону наар тохтуур этэ, сонньуйар этэ. Били хаамай алдьамматах үчүгэй тастаах кинигэлэри хомуйбутум диэн. Ол онтуйгар былаана ол библиотекаҕыттан туох баар били аан дойду ааттаах туохтара туохтара этэй суруйааччылара, философтара үлэлэрэ барыта бааллар. Онон сүрдээҕин элбэҕи ааҕар, билэр, улахан билиилээх диэн этиэхпин баҕарабын. Уопсайынан даҕаны ити бириэмэҕэ олорон ааспыт дьоннор киһи бу саханы саха дэппит дьоннор дии саныыбын. Кинилэр кэлэннэр, кинилэр бэлэмнээн биэрбит, кинилэр хаалларбыт туттарынан туохтарын диэн кинилэр олбохторугар уже онтон атын туохтааннар интеллигенциялар туох курдук таххан истэхтэрэ дии. Ол онтон биирдэстэрэ бу Кулаковскай. Аны өссө этиэххэ наада Кулаковскайы туох диэн. Истэн аһарбытым үрдээҕин хомойо даҕаны, муодаргыы даҕаны бу үксүлээх былыргы үйэҕэ суруйбут киһи билин билиҥҥи үйэҕэ туох наадалаах туох наадалаах киһиний диэн. Ону бу буолар буола турар туохтарынан ситуацияларынан эмиэ ити ойун түүлүн эмиэ ыламмын сыымайдыы олорон сүрдээҕин олох просто чик гынаппар дылы туохтаатым. Холобура маннык диэн суруйар: Мандардаах мастаах, оһуордаах оттоох, сибэкки симэхтээх, сириҥэ хатыҥ сэриилэһэртэн кэлэйэн, охсуһартан уордайан, кутаа уотунан уктаата. Уһуутаабыт уота орто дойду дойдуга төттөрү уот ардах буолан түстэ диэн. Бу билиҥҥи да холботох да ситуациялатах да. Оннук курдук. Оннук курдук аха. Ханнык баҕарар да ханнык баҕарар ситуацияҕа, ханнык баҕарар олох, ханнык баҕарар кэрчигэр киһи ити уопсайынан туохтар улахан генийдэр классиктар үлэлэритинэн үчүгэй. Хаһан баҕарар ылаҥҥын ааҕаҥҥын бу иһип билиҥҥи күҥҥэ, билиҥҥи балаһыанньаҕа эппиэт булаҕын уонна киһи сөҕө саныыр манна хайдах итинник өтө көрөн ханнык баҕарар туохха эппиэт биэрэллэрин сөп. Аны былаана туох диэхэ Кулаковскай былаана Кулаковскай эрэ буолбатах, холобура Алампабыт даҕаны буоллун, Неустроев да буоллун, ким Ойуунускай буоллун, биһи ырыаһыттарбыт буоллунар, биһи спортсменнарбыт буоллун, биһи наукабыт үлэһиттэрэ бу Верабытын даҕаны ылан көрүөххэйин. Саха чулуулара омук көмүскэллэрэ. Бу саха чулууларынан аан дойду саха омуга диэни билэр буоллаа дии. Ылбат да. Ол курдук, холобура, Өксөкүлээҕи били бириэмэтэ кэллэ, даже аһарыныахха наада. Бу ким ханна эрэ эмиэ этэн аһарбытым, билин аһарбытым, ким Махатма Ганди «Моя жизнь» диэн кинигэни аахпытым үһү. Ол кинигэ буоллаҕына, онно эмиэ биир бириэмэҕэ, ровно биир бириэмэҕэ диэн туох диэн национальное достоинство диэн таһаарыахха наада диэн инньэ диэн этэллэр. Аны Махатма Гандины буоллаҕына уонна били Махатма Ганди диэнэ били сэриитэ суох барыта быһаарааһын диэн дии, мирное решение вопросов диэн дии. Ол этиитинэн холобура кинини аан дойду төрөөбүт күнүн ылар, Өксөкүлээҕи буолар Россия да билбэт, сахаҕа даҕаны ну били тыал курдук Өксөкүлээх баар, ну кимий, тугуй, туох үлэлээҕий диэн оччо билбэппит да. Ол курдук ону булаана ити Бердяевы да ылан көрөбүт, кими Ильин да буоллун, дьэ община хайа баҕарар улахан философтары кытта тэҥнээн көрдөххө бу Өксөкүлээх үөрэтиитэ биирдэ. Даже ити этэн аһарбытым курдук экология боппуруоһугар Вернадскай иннинэ аан дойду билүү Вернадский иннинэ экологическай боппуруоһу туруорбут киһи. Ол онон биһиги холобура бу сахалар киэн туттаммыт итинник дьоннорбутунан талаһа оҥостоммут бу норуот норуоппутун аан дойдуга убаастатар гына. Үлэлиэхтээхпит диэн саныыбын уонна буоллаҕына итинник кэм кэллэ буолуо диэн. Холобура ити Бердяевка эмиэ туохтуур дии. Ити этин аһарбытым батта били ол туох сэриилэһэртэн кэлэн охтубар диэн. Бердяев эмиэ не диир. Бу киһи киһи куһаҕанын таҥара накаастыыр киһи наһаа элбэх куһаҕаны оҥордоҕуна таҥара накаастыыр диэн батта. Ону курдук дии. Оннук. Онон буоллаҕына ким Кулаковскай дөссө даҕаны үөрэтиллиэн наада, дөссө даҕаны биллиэн наада. Аны ити билиҥҥи суруйа сылдьар алфавиппыт баарбат дуо? Ити эмиэ холобура Кулаковскай үтүөтэ. Кини буоллаҕына бастаан били өйдүүрбүт буолуо тугунан латин латинскай тугунан ийэ суруйааччыппыт дии халар. Алфавитынан ону Өксөкүлээх саҕана били суруйан турар дии. Хара суох киһи үрэхтээх киһитээҕэр элбэх быдан элбэх киһи. Ону кини наһаа түргэнник олох ыксал отон туохпутун наада, дьоммутун үөрэхтээх оҥоро сатыахха наада, биллэрэ сатыахха наада диэн ону билиһин биир нууччалар кытта алтыһабыт, нуучча государствотыгар олоробут. Ол иһин нуучча алфавитыгар дьүөрэлэһэн били туохтуохха наада диэн, дьоммутун үөрэхтиэх суохха наада диэн. Аны итиннэ дьүөрэлээн эттэххэ буоллаҕына, бу сербтэр Вук Карадичтара письменность суруктааһыннарын оҥорбут киһилэринэн наһаа киэн тутталлар. Наһаа киэн туттар. Кып-кыра билэллэр. Онно этэллэр, биһиги алфавиппыт саамай үчүгэй, биһиги сурукпут письменность саамай үчүгэй. Хайдах истэҕин, ону суруйаҕын диэн. Онтон мин көрбүтүм, биһи миэннук сахалар киһи оннук диye. Хайдах истэҕин, ону суруйаҕын. Уһуннук саҥара былаанна икки иини туруораҕын. Не диэн буонан барар. Эмиэ оннук олох просто универсальнай, универсальнай суруктаах бичиктээх омуктартан омуктарга киирсэбит диэн. Итинник курдук хаһан истэххэ элбэх. Аны буллана бу туох диэ, Өксөкүлээҕи буоллаҕына билиин даҕаны миэстэтигэр тура илик. Солоухин ити Өксөкүлээх 100 сааһын туоларын саҕана сабыс-саҥа Семен Петрович Данилов барахсан олохтоох ынырыктык туруорсан-туруорсан тугун биэрэр. Посвящением биэрэн переводтатаары, тылбаастатаары Солоухиҥҥа Владимир Солоухин диэн үрдээх улахан нуучча биллиилээх уруйааччыта туга душа русского народа России современной. Оннук саныыбын. Ол киһи буоллаҕына сөҕөр ылан баран хайдах как ты он если он зачинатель, основоположник, если он классик, почему же я в первый раз это слышу это его имя? Всех зачинателей, всех, во всех республиках как будто я знаю, а про Алексея Кулаковского и не слыхал, не, и слыхом не слыхивал. Он это вот, послушайте, он же великий поэт. Почему вы, якуты, до сих пор его скрывали? Он великий поэт не только для якутов, но вообще Ону буоллаҕына туох диэн итинник курдук балаһыанньа в принципе билигин да баар. Буквально былырыын үллэрэ сылдуу туох Аита Шапошникова тылбаастаабыт ойун түүлүн нууччалыытын туохха институкка литературнай институкка ыыппыттарын биир доктор ааһан баран суруйбут. Олох гениальное произведение, и стыдно нам, русским филологам, что мы не знаем его. Ону даже специалистар билбэт буоллахтарына, ол аата биһи саха, сахалар бэйэбит буруйбут. Биһи бэйэбит киһибитин кыдьык миэстэтигэр туруора иликпит. Оннук Кулаковскайга эрэ буолбатах, оннук Алампаҕа, оннук Неустроевка, оннук Семен Петровичка итинник элбэх биһи бэйэбит дьоннорбутугар сыһыаммытыгар итинник. Э? Аны өссө Кулаковскай кимий диэн. Кулаковскай саахыматчыт, үрдээх улахан саахыматчыт уонна олох хаһыын эрэ оонньообут партияларын барытын өйдүүр эбит. Кулаковскай буоллаҕына артыыс, Манчаарыны ити күлүмнүүр туруорар испэктээкилигэр Манчаары оруолун кини оонньуур. Үрдээх үчүгэй көҥ сөҥ баай куоластаах эбитэ үһү, наһаа үчүгэй ыллыыр уонна наһаа атаҕар кыаллар киһи эбитэ үһү. Били тугунан эмиэ дьон кэпсээн хаалларбыт өйдөбүллэринэн Птицын диэн киһи хаһан эрэ статья суруйдубута. Ону биэс дуу, алта дуу спорт көрүҥэр маастар. тугун нуорматын толорбут киһи диэн сыаналаабыт. Ол Птицын диэн бэйэтэ спортсмен киһи. Итинник киһи уонна оҕолорун мин холобура бэйэм олох бэйэм төрөппүт да буолан тураммын били тугун кэриэс суругун совещаниетын суруйбутун ааҕан туран били оҕолорун төһөлөөх төһөлөөх таптыыра буолуой дьиэтигэр олорон били кэргэнин таптыы таптыы оҕолорун бэрийэ-бэрийэ чүй баатык хоһугар олорон суруйа олоруон төһөлөөх баҕарара буолуой Ону бу норуотум инньэ диэн олох аччыктыы-аччыктыы эһэни кытта охсуһа-охсуһа ууга түһэн өлө сыһа-сыһа, аччыктаан өлө сыһа-сыһа дьэ туох баар хотунан-соҕуруунан сылдьан дьон олоҕун иһиттэн билэн, били туох да маннык бу инньэҕин хараҕынан көрөн, бэйэтин этинэн-хаанынан билэн туохтаабыт норуотугар олох до последней капли крови үлэлээбит киһи. Ол киһи олох оҕолорун хороҕор мин хомуйан ылааччым, дьиэтигэр олорбуту буоллар иччэ доруобай киһи. Ол мин төрүөм 31 сыл иннинэ кини өллөҕө дии. Улахан эдьиийдэрбин баҕас оҕолуохтаах этэ. Баҕар миигин да оҕолообут этэ. Ону буоллаҕына туох буолуон сөп этэ, баҕар биир эмэ эдьиийим, биир эмэ убайым тыыннаах хаалыахтара эбитэ буолуо. Биир оҕото холобура футболлуу сылдьан атаҕын өлөрөн, онтуйан, онтон сүһүрэн, атаҕын тугунан били тыа тугугар үстэ быһаннар быыһаабакка туохтан анас ол быстах туох буолла дии өлүүбэт да Ол оннукка имбидьаммыттар, онон былаана туох дии саныыбын, наһаа хомсоҕо буоллаҕына ити тугуттан көстөр, тугуттан, завещаниетыттан, оҕолорун туһунан саныыһытын өлбүтэ. Ол онно буоллаҕына оннук киһи бу норуотун иннигэр инник сылдьыбыта олох гражданский подвиг дии саныыбын. Уонна ким Николаев Михаил Фомич суруйан турар, били гражданскай сэрии хаана сахалар биллэн турар били билбит сэбиэскэй былаастарыгар барбат буолуохтара. Олорон, олорон кэлбит былаастарын көмүскүүллэр буоллаа дии. Ону буоллаҕына туох ити хоту улуустарынан сылдьан кини дьоннору повстанчество турбутугар эмиэ тиийэн туохтаан эйэлээх олоххо киллэрэр, сэриилэһээри олох бу хааннара тура сылдьар дьоннору тиийэн кэпсэтэ ону үчүгэйдик коруйбут. Ити кини туох миротворческай үлэтэ баччааҥҥы олох сыаналана илик. Холобура, оччолорго били туоха Чечняҕа сэрии буола турар кэмигэр. Ону кытта тэҥниир Бу Чечняҕа сэрии буолар турар кэмигэр ким эрэ тиийэн кинилэртэн биир киһилэрэ сэриини тохтоторун мин олох өйүм хоппот биһи Өксөкүлээхпит оннук киһи этэ диэн кинини оннук ылыннарыылаах оннук авторитет диэн Точно. Бу чисто талааннаах киһи олох барытыгар талаан диэбит курдук. Прямо гениальнай киһи олорон ааспыт. Аха. Ону Өксөкүлээх Өлөксөй үлэлэрэ күн билигин да суолталаах. Саха интеллигенциятын суруга биир улуу үлэтэ буолар. Соторутааҕыта 100 сылын бэлиэтээбиппит. Бу сурук үйэлэр тухары умуллубат суолталаах. Бу туһунан кэпсиэн да баһаалыста, Лариса Рясовна. Аһаа ити Өксөкүлээх туга интеллигенцияҕа суруга диэн оттон сүрдээх улахан туох суолталааҕа биллэр. Сөп уонна буолла ону ону таһынан Бу интеллигенцияҕа эрэ уһурук буолбатах. Билигин ааҕан көрдөххүнэ, ааҕан көрөөрү иккистээн билигин туох диэн моднай туох тыл баар дии, дорожная карта диэн. Ол курдук били Өксөкүлээх интеллигенция уһуруга иһи билигин, холобура мин холобура тыаҕа таххаммын олоруохпун баҕардахпына, туохтан саҕалыырбын, тугу гыныахпын сөбүн, хайдах тэҥҥэ олоруохпун сөбүн, ону барытын үчүгэй баҕайытык кэпсиир, барытын быһааран биэрэр. Аны былаана туох диэн дии, ити миграционнай политиканы эмиэ иһиттаарыйар, онно миграционнай политиката билин аан дойдутун эмиэ наһаа сытыытык турар. Ону туохтуур дии, кини бу саха норуотугар. Хайдах буолуохтаахпынан хас биирдиибит, хас биирдии киһи бэйэбит сирдээх-уоттаах, сирбитин-уоппутун көрүскэниэхтээхпит, сирдээх-уоттаах буолуохтаахпыт, бу айылҕабытын харыстаан олоруохтаахпыт, бэйэбит аһыырбытын, сиирбитин барытын бэйэбит быһаарыныахтаахпыт. Уонна саамай-саамай туга үөрэхтээх, үөрэхтээх буолуохтаах культивизация. Ол оннук туох культуралаах, үөрэхтээх, дьоҥҥо сэнэппэт ити маҕан этэн аһарбытын курдук Ганди эппитин курдук национальнай достоинстволаах, мин, мин омукпун диэн дьоҥҥо таҕыстаппат дьону дьон буолуохтаахпыт диэн олуһуруга. Ону буоллаҕына, отон үһүдээх элбэхтэ туохтаммыта этиэ, ырытыллыбыт сурук, элбэхтэ ырытыллыбыт, ырытыллыбыт. Только буоллаҕына, сибилигин ылан эмиэ иккистээн ааҕан, иккистээн көрөн туохха таһаарар туох буолуохтаах дии саныыбын. Актуальнай бу билиҥҥи кэмҥэ. Бу үлүгэр туохха туохпут коронабыт саҕана олох просто туоҕа сирдээх буолуохтаах. Эмиэ ону холобура атын сиргэ иһимиэ олороҕут, атын сиргэ, мин атын сиргэ олоробун. Ону көрөбүн, холобура бу атын сиргэ олорон, бу манна Сербияҕа дьоннор бары дьиэ сирдээхтэр. Бары сирдээхтэр. Ол сирдэрин арендалыахтарын сөп, ол сирдэрин бэйэлэрэ туһаныахтарын сөп, ол сирдэрин атыылыахтарын сөп. Онон былаана хайдах эрэ маннык тутта-хапта да сылдьалларыттан көрдөххө олох хайдах маннык мин сирдээх киһибин диэн үчүгэйдик тураллара көстөр. Интеллигенция суругар буоллаҕына итинник сурук атын омуктарга баарын дьэ мин точно наһаа билбэппин. Ким ити бу эмиэ Гандинан ити хоһоон ким Толстой суруйар холобура ити туохтарга Ильин, конечно, бэйэтин сүрдээҕин нуучча норуотугар нуучча тугун туһунан бэйэтин туругун туһунан суруйар. Онтон итинник ымпыктаан-чымпыктаан дьэ бу күөлгэ балык ыытартан саҕалаан, тугу солооһунтан саҕалаан итинник ымпыктаан-чымпыктаан кылгас үлэҕэ инник дириҥник суруйуу ити эмиэ холобура саха киһитин атынын көрдөрөр дии саныыбын. Уонна өссө туох диэхпиний интеллигенция суругун туһунан. Вот итинник онон просто ылан ааҕан үөрэтэн дойдулаах дьоннор дойдубутугар сайдаргар туһаныахха наада. Билин даҕаны ити үлэ актуальнай. Оннук аһа. Ити кэпсээбитим курдук эһиэхэ элбэх суруйааччылар дьиэҕитигэр ыалдьыттыыллар эбит. Ол туһунан туох эмит дьикти түгэнин кэпсиэн дуо? Санаан ааһыан дуо? Аҕабар, конечно, биллэн турар сылдьаллар этэ. Эһэбит саҕанаттан эһэбит били бастакы суруйааччы буоллаҕа дии. Алампаны кытта олох үчүгэйдик доҕордоспуттара биллэр. Алампа кинини туох өлөрүгэр олох илдьэн олорон тугун били завещаниетын кэриэс тылын Алампанан суруттарар. Уонна туох Алампа били доҕорун сүтэрэн баран ытаан соҥоон суруйбут хоһооно олох киһини сүрэҕин аһарар. Терешкин кими Тимофей Терешкины кытта аан бастакы сахалыы кинигэҕэ онно ол Өксөкүлээх убайа, Өксөкүлээх уонна Тимофей Терешкин тылбаастара таххаллар, онон эмиэ билсэр буолуохтаахтар. Күлүмнүүрү кытта, конечно, билсэллэр. Оччотооҥу дьону Сокольников бырааһы кытта, конечно, бары интеллигенция оччолооҥу, оччотооҥу Саха сирин үтүө дьоно бары бэйэ-бэйэлэрин билсэр буоллахтара дии. Онон сурукка киирбитин оччо туох да буох. Ким Новгородов буоллаҕына Бүлүүгэ Өксөкүлээххэ ыһыччан, аһаан-сиэн, киниттэн үөрэнэн, олох бэйэтин оҕолорун курдук илдьэ сылдьан уһуйбут киһитэ Өксөкүлээх. Онтон аҕабар буоллаҕына биһиги уһун баайдык Чычымах диэн Таатта саамай уһук дэриэбинэтигэр Амма өрүс үрдүгэр турар наһаа үчүгэй кыра дэриэбинэҕэ олорбуппут. Онно оскуоланы бүтэрбит ахсыс кылаас туохтаах сэттэ уонус сылга дылы ол дэриэбинэҕэ олорбуппут. Ону буоллаҕына били оччолорго донуоһунан даҕаны аҕабытын хаайыыга угун кэбиһиэхтэрин сөп этэ буоллаҕа дии. Ону ол Чычымах дьоно, Таатта дьоно үһүтээн харыстаан, оннооҕор аҕам хаһан эрэ туохха телевизионнай биэриигэ кэпсээбитэ уонна биһиэхэ да кэпсиир этэ. Сэрии саҕана армия сэриигэ дьээрилэр куоракка киирэр эбит, ону стройтан туохтааннар төнүннэрэллэр эбит доруобуйата мөлтөх диэннэр. Ону инньэ диэбитэ: хайа бу аанньал ханнык үтүө санаалаах аанньал бу миигин тыыннаах хааларбыта буолуой? Ол оннук курдук харыстаабыттар, Өксөкүлээх оҕото хаалбыт оҕотун харыстаан, били тыыннаах буоларыгар туохтуурга эдьиийим Рая төрөөбүтүгэр олох туох да алааһын дьоно бары үөрэннэр били Рая балык сиир буолбут үһүтүн балык аҕалаллар үһү. Ол курдук хадыр маннык норуот тапталын, эһэбитигэр тапталын биһиги, конечно, үрдээн билинэр ылынар этибит. Онтон 70 сыллардаахха Борҕоҥҥо көспүппүт. Онно эмиэ наһаа үчүгэй учууталларга үөрэнэн, наһаа үчүгэй аҕам табаарыстарданан, хаама улахан үлэлэри мунна суруйан, онтон онно дьаллар этэ ким Семен Петрович Башариннар, Семен Петрович Данилов, ким Күннүк Уурастыырап, Суорун Омоллоон постоянно ханна олорорбутунан кэлээччи этэ. Суорун Омоллоону була хайдары маннык аймахпыт курдук, аҕам убайын курдук ылынар этибит куруутун. Ону курдук истиҥник саныыр этибит. Куоракка киирбиппит, онно куоракка киирбиппитигэр былаана Леонид Попову кытта ким Владимир Михайлович Новиков кытта биир биир дьыала биир подъездка олорбуппут. Ону курдугутун туох аҕам наһаа туох киһи буолбатах этэ кини. Киһини барытын табаарыс оҥостор киһи буолбатах этэ. Кини былаана отун ол эмиэ өйдөнөр, тоҕо диэтэххэ даже туох аймахтара тугунан ыраах аймахтара ийэтин аймахтара һэчэ биһиэхэ садьыма биһиэхэ уксуулаах буолуо диэн куттанан сэрэттэр эмиэ баар. Оннук түбэлтэ. Ол иһин аҕабын кытта наһаа чугастык доҕордоһор дьоннорго эмиэ кутталлаах буолуон өйдүүр буоллаа дии аҕам. Уонна этэр этэ куруутун маннык туох диэн бу наһаа ыар сыллар эттэр диэн репрессия сыллара Сталин саҕана сарсыарда уһугуннаххына һуу бөөлүүн кэлэн илдьэ барбатылар диэн уһуктар этим диир этэ. Оннук курдук страшнай туох кэмҥэ олордоҕо дии. Ол иһин да буолуо, ол иһин былаана онтон ити кэлин дьэ суруйааччылар кэлэн ыалдьыттыыр этилэр биһиэхэ туохтуур этилэр. Ону хайдара биһи дьон кэллэҕинэ кыбыстан олох хостон тахсыбат иинэ этибит биһиги. Улаханы мэһэйдээбэт этибит. Ону только эрэ биирдэ кэллим күһүн, ону бүгүн ачыкылаахпын борук-сорук, ону эрэ биир киһи олорор. Ону убайым Атос олорор диэммин кэнниттэн кэллим, ону оҕустум ынырык күүскэ. Деп куттааммын. Онтон Семен Петрович олорор эбит. Онно наһаа ынырыктык күлбүттэр, онтон уай деп куттаммыппар күлтэ аҕай. Ситинник туохтар мээнэ көрөн холуутуохтар элбэхтэр буолуо. Ким суоруна моллооннаар туохтуур этэ суруйуоххан да сөп диэн, историяны дьарыктарыаххан да сөп диэн, ким Алексеев Егор Егорович бу эһэҕинэн дьарыктаныаххын наада диэн. Итинник туохтар бааллар буоллаа дии кэпсээннэр. Уонна хаамый Федин оттон маннык туох билиҥҥи курдук кэтэстээн дьиэлэр буолбатах, оттон туох кэпсэтэллэрин атын хосто олорон истэр буоллаа дии. Ону кинилэр кэпсэтиилэрин бу тыл туһунан тыл тугун значениетын туһунан кэпсэтэллэрин, былыргыны кэпсэтэллэрин, ол ону олох наһаа үчүгэйдик атын хосто олорон истэҕин. Оннук этэ. Уонна былаана муһуннахтарына олох наһаа ынырык туох ким ким күннүк уурастыырап олоҥхото олоҥхолуур наһаа үчүгэйдик олоҥхолуур олох просто киһи истэн олоруох курдук холобура киһи кини хааскаттан кытта холох туох курдук дии таас киһи курдук бэтте Оттон олоҥхолоотоҕуна олох ис-иһиттэн уларыйан олох киһини тардар, наһаа интэриэһинэй оннук туохтаах талааннаах этэ. Вот уонна ким харысхалы кытта алтыһан ааспытым, ким чэ билиҥҥи суруйааччылары почти барыларын кытта, Николай Лугинову кытта барыларын кытта. Ага, ити, да, Владимир, да. Ити, да. Ону ити, ити кинилэр кэпсэтиилэрэ бэйэтэ туох бэйэтэ туох диэххэ Ол бэйэтэ остуоруйа былыргы били олоҥхоһуттары истэр курдук кэпсэтии буоллаҕа дии. Ол Мария Уйбаан оннуларыгар диэн буолбатах. Хадыр маннык туох туһунан саха саха норуотун туһунан, саха философиятын туһунан итинник кэпсэтиилэр этилэр. Эппиэттээтим да? Аха. Эппиэттээтин аһаа. Онно еще вопрос киирдэ. Бу Кулаковскай төрүт төрүтүгэр ойууннар баар этилэр дуо диэн. Отон биллэринэн ити уһурулларынан туох диэн Кээрэкээн ойуун диэн улахан ойуун баар дии. Учай диэн холобура ити Кулаковскайдар төрүттэ олорбут сирдэригэр Ону сэттэ улахан ойуун көмүллэ сытар дииллэр. Ону ол туохтан Кэрэкээн ойуунтан аҕалаан барбыттар бу кукулкайдар төрүттэрэ диэн суруйаллар. Ини диэн отон билиҥҥи тугунан данныйынан. Аха, интересней. Чэ, аны тылбаас туһунан кэпсэтиэххэ, Вера. Ам, Лариса Ариасовна билигин бу саха диаспора туһунан да хайдах ту? Бу, бу саха айымньыларын тылбаастааһын туһунан. А, Билигин ыйытан, пожалуйста. Мгм. Билигин саха айымньыларын тылбаастыыллар дуо, ону тылбаастааһын туһунан эн санааҥ хайдаҕый? Туох, отон мин икки киһини билэбин. Сахаайыттан барбытым сүүрбэттэн тахха сыл буолла. Икки киһини билэбин, били профессионально дьарыктанар ким Аита Шапошникованы уонна Алексей Амбросьевы. Ону ити Алексей Амбросьев эмиэ куруук ити боппуруоһу туруорар. Бу туохтар тылбаасчыттар хайаан да баар буолуохтаахтар диэн. Уонна оннук туох республика бюджетигэр олорон даҕаны туохтуур тылбаастыыр туохтар наадалар диэн дьоннор специалистар наадалар диэн. Билигин была Аита Ефимовна алта оҕону быһылаах, алта тылбаасчыт оҕону туохха үөрэттэрэн сылдьаллар. Горький аатынан литературнай институтка бэлэмнэнэ сылдьаллар оҕолор. Ону туохтаатаххытын баар буолуохтара. Тылбаас хайаан да наада. Хайаан да наада. Өксөкүлээх ака туох эбит? Өксөкүлээх буоллаҕына Гульяна туохтаабыт тылбаастыыр. Кини эмиэ тылбаасчыт эмиэ эбит. Ону Гульяна тылбаастаабыта наһаа үчүгэй олох. Аны холобура ити туохтар Лермонтовтааҕа иҥин эмиэ туохтуур Лермонтов демоныттан абааһын таҕара диэн эмиэ тылбаас буолар. Ну, только олох дьиҥнээх тылбаас буолбатах. Бэйэтэ биилээх. Оннук ону тылбаас хайаан да наада, тоҕо диэтэххэ, биһиги атын омукка таһаарарбытыгар биллэн турар нуучча тылыттан тылбаастыыр дьон баар буоллахтара дии. Саха тылыттан быһаччы тылбаастыыр дьоннор үүнэн таххалар эбитэ буоллар, оннук талааннаах дьоннордоох буоллар олох просто үчүгэй буолуо этэ. Нуучча саха тылыттан английскайдыы эбэтэр саха тылыттан турецкайдыы итинник тылбаастыыр дьоннордоох буоллар. Ол оннук дьоннору иитэн таһаар оннук дьоннор иитиллэн таһаараллара буоллар өссө кыайыылаах буолуохпут этэ. Хас тылбаастааһын буоллаҕын аайы бу первоисточник оригинал туга кыратык тохтуур, мөттүүр. Ким биир туга эрэ уларыйар. Уларыйан иһэр Онтон Кулаковскай айымньыларыттан ханныгы бастаан тылбаастыан этэй английскайдыы? Мин да. Онтон холобур ханнык эмит айымньыны талыаххын наада уонна ону тылбаастыыллар английскайдыы. Ону ханныгы талыан этэй? Мин былаана манна серб сиригэр тугун өй уонна сүрэх мөккүөрэ диэни тылбаастаппытым. Ону тылбаастаппытым. Ойуун түүлэбигэр буоллаҕына туох чэ ойуун эрэ түүлэ буолуо да. Кимиэхэ холобура кырыһабай кыыс наһаа үчүгэй баар. Сайын кэлиитэ олох просто били тугун айымньытын эмиэ туга дии саныыбын. Туга чыпчаалыттан биир айымньыта дии. Туох туох өссө туох баарый били алгыстара, андаҕар. Ону ити тоҕо өй уонна сүрэх мөккүөрэ диэни хайамыккын билигин холобура өй уонна сүрэх мөккүөрэ киһи баарын тухары баар. Ылбат да. Сүрэҕин тугун өйүнэн барыктыырын ити ханнык баҕарар омукка ханнык баҕарар бириэмэҕэ актуальнай диэн этэбин уонна буоллаҕына ол онно сыһыан холобура Өксөкүлээх ити өй, өй уонна сүрэх мөккүөрүгэр сыһыана олох туох дии саныыбын. Хомуһа эҥин иһин переводтанан турар дии. Английскайдыын бааллар ээ. Английский тылынан тугунан немецтии, французтуу уонна дьоппуон тылынан. Дьоппуон тылын ойуун түүлүн переводтаатылар дии. Итини иһин баар буолан эрэллэр. Аны эһиги туоххутугар баар этэ дии, эһиги передачатыгар. Тура Куола туохтуубут диэн. Эһиги быһылаата дии. Турецкий тылга перевод туһиччабыт. Ини диэбитэ дии. Ону ити Өксөкүлээх кинилэрин таһаарыахха наада. Аны туох диэхпиний? Дьиҥинэн, ойуун түүлүн санаабытым мин дьоппуоннар хочо өһүлүөхтэрэ буоҕа. Тоҕо онно били милитаристская Япония тугун политикатын эмиэ критикэлиир дии. Ону суох инньэ диэбэтэхтэр, хүтээ үчүгэй ылынаннар переводтаабыттар. Онтон буоллаҕына тугу итиннэ даҕатан биир проегы бу саха диаспораҕа олорор быһыытынан этэбин. Туох 19 сыллаахха «Единый в помыслах» диэн проект толкуйдаан таһаарбыппыт. Ону буоллаҕына ити анаан этэн аһарбытым Вук Карадич туохтар туохтар этэй сербтар киһилэрин кытта тылларын сурук суруктарын бичиктэрин билиҥҥи туохха суруктарын бичиктэрин таһаарбыт киһини кытта дьүөрэлээн бу колхозканы көрдөрбүппүт. Онтуйу буоллаҕына сүрдээх үчүгэй туохтаах буолан тахсыбыта, результаттаах, наһаа үссөхпүттэрэ, муодарҕаабыттара, хайы хайдах маннык кинилэргэ даҕаны интэриэһинэй этэ, кинилэр киһилэринэн биһи сахалар интэриэһиргээн туох оҥоробут. Передача онно инньэ диэбиттэр бу Сербия умугар бу бу Карачичка аан бастакы маннык туох буолла, тэрээһин буолла диэн. Онон туох эбит? Холобура ити Налтан диэн критик олоро сылдьыбыт саха киһитэ. Ол киһи буоллаҕына ити Калеваланы кытта суруйбут кими кытта Ленары кытта эмиэ өксүлэһэ тэҥниир. Итинник манна ханна эрэ тэҥнэммит омуктары кытта сыһыары тутан холобура олорор Татьяна сүрдээх үчүгэй мероприятие оҥорон таһаарыан сөп. Онно буоллаҕына холобура Өксөкүлээх уонна Ледра икки ханан параллели параллели и, и соприкосновение ханан иккиэн холбоһон кыттыһан ааһаллара творчестволарын уонна олохторун-дьаһахтарын туһунан эмиэ итинник элбэх омугу кытта итинник тэҥнээн көрөн инник уопсай мероприятие тэрээһин оҥорор эмиэ бу саха омугар наһаа наадалаах диэн уонна эбит уонна саха омугун олор онно олорор даже маннык мин холобура ити тэрээһин ыытаммын Сербия суруйааччыларын кытта учуонайдарын кытта олох ыкса билсэн хааллым Ону уже бэйэ киһитин курдук гыналлар. Оннук же холобура итинник олорор сирдэргэ ыыттахпытына бар өттүнэн туһалаах. Ыытааччыга туһалаах, саха норуотугар туһалаах, ыытыллар сиригэр туһалаах, интэриэһинэй солун туох туох проект. Вот аны чүнки тылбаасчыттарына инник диэтибит Эми эппитэтин быһылаах дии. Ол иһин эбиһээт наада тылбаастыыр тылбаасчыттар туохтара тэрилтэлэрэ олох наада. Ону ити Амбросия олох Иккилиибинэн кини этиитигэр куоластыыбын, хайаан да наада. Уонна английскайга эмиэ сахалыыттан английскайга тылбаастыыр дьоннорбутун биһиги билиэхпитин наада. Били онно туохтаах. Атын построчник оҥорон баран англичаннарга переводтаталлар дьоннордоох Болбура. Баһыыба. Вера биһиэхэ манна Канадаттан ыйытыы киириэхтээх этэ дии. А, отон Да? пока кириллик, ону бэйэбит билигин дальше продолжим буоллаайбыт да. Бу Ира хуох дии көстүбэт диэсэ Коля. Сигнал биэрдэ. Э биэрдэ да баар эбиттэ чону. Киирдин аха. Мөсө биир бу биир вопроһу биэриэм ол Ира киирэлигинэ Лариса Реасовна, бу билигин эн саха диаспора төрүттээччилэрин биирдэстэрин буолаҕын. Саха дьоно араас таас дойдуларга бааллар. Миграция эн санааҕар хайдах ситимий? Уонна саха диаспора сайт уонна Всемирный форум якутян туһунан эн толкуйгун кэпсиэн да баҕалыста. Наһаа улахан туох биэрдигит махтал саха диаспора баар буоллаҕа дии уруккуттан баар оннуттан билигин ити иһит группатыгар киирбиппинэн сүрдээн астынабын то бары биһи биир хадара биир санаалаах биир туох баайыылаах дьоннор курдук ылынабын ким эрэ хаһан үчүгэй эппитэ дии мин хатаан дьоммор антах сахайрыгар хаалбыт дьоммор хатаан эппэппин Онно эттэхпинэ төнүн диэхтэрэ диэн курдук атын сиргэ олорор дьоннор санаабыт биир, ону түмсэммит бу маннык үчүгэйдик кэпсэтэрбит даҕаны, сурустарбыт даҕаны, боппуруостары ытарбыт даҕаны, ырытарбыт наһаа үчүгэй. Ону туох эрэ кымаах даҕаны аһаҕа көмөлөөх буоллахпына, онон мин киэн туттабын уонна ону сыаналыыргытынан астынабын. Аны туох миграция диэн ити киһи туох хайдах да былааннаабат даҕаны, хайдах даҕаны киһи тохтоппот даҕаны бэйэтэ айылҕа курдук бэйэтэ кэлэр-барар туох буоллаа дии били туох процесс ону кини киһи киһи хайдах даҕаны хатаан дьаһайбат ол иһин буоллаҕына эрдэ кэлбит дьоннор саҥа кэлэр дьоҥҥо тугунан туһалаах буолуохпутун сөбүй уонна баран бараммыт бу биһини тоҕо баччараах төрөөбүт дойдубутуттан дьылҕабыт дьылҕа хааммыт баччараах тоҕо быраҕан кэбистэ. Онон туох миссиялаах баччараах кэлэн олоробутуй диэн санаа набар барбытыгар баар буолуохтаах. Онон сибээстээн буоллаҕына биһиги хас биирдиибит били олорор сирбитигэр биһигинэн через бу саха киһитэ диэн кимий диэн ылыналлар буолбат да. Оннук Ону курдук ылыналлар, биһи тылбытын истэннэр, аа, сахалар маннык саҥарар эбит, хомуспутун оонньоотохпуна, ээ, хомуспут маннык эбит диэн тутан көрөн тыаһын истэн. Чэ, итинник Саха сирин туохтара, представителлэрэ буоллахпыт дии. Ону буоллаҕына ити туох форум Саха сирин тас өттүгэр олорор сахалары мунньан мунньахтыаххайын диэн ити Александр Николаевич Жирков туруорсууту этии киллэрэн туруорсуутунан диэххэ сөп дуу, ким Ил Дархан быһаарыы ылыммыта эһиил республика 100 сылыгар форум оҥоруоххайын бу сахаларга Саха сирин тас өттүгэр олорор сахаларга диэн ити Саха сирин историятыгар аан бастакы туох биһиэхэҕэ туох площадка бэриллэр бэйэбит санаабытын этэрбитигэр бэйэбит түмсэммит бу сахалар олорор да сирдэрбитинэн уопсай аан дойду культуратыгар, аан дойдуга бэйэбит суолбутун буларбытыгар онно кыах биэрэллэр, биэриллэр, биэриллэр диэн сыаналааммын үрдээҕин махтанабын уонна итиннэ күүскэ үлэлэһиэхпит диэммин эрэнэбин уонна сөпкө туһаныахпыт диэн. Ону буллаҕына туох бу форумҥа буллаҕына билиҥҥи кэминэн туох курдук буолуо чисто бары ол биһи Саха сирин таһыгар олорор дьоннор ол ыһыахха кытта кытта форумҥа кытта Саха сиригэр тиийиэхпит диэн олох санаабаппын. Биллэн турар, аҕыйах киһи барыахтаах уонна Саха сирин форумугар бу саха тугун форуммутугар хайдах элбэх киһини кытыннарабыт диэн ол онно санаа санаа хайдах мустабытый диэн. Ону хата бу үчүгэй баайы туох баар дии онлайн. Ону олорор дойдуларбытынан мустуоххайын аан бастаан диэн ити этиилэрин киллэрбиттэрэ, онно толкуйдааммыт олорор сирдэрбитинэн бастаан мунньахтыаххайын. Олор, онно ол мунньахтааммыт бэйэбит бу холобура эһиги американецтар, эһиги Австралия олорор дьоннор туох этиилээххитин этэҥҥит, тугу туруорсаргытын туруорсан, этиитин этэн, тугу көмөлөһөргүтүн этэн, ону сүрүннээн бараҥҥыт бэйэҕититтэн хас делегаттары ыытыаххайын диэн, ол оннук курдук үлэлиэххэ икки тустаах ыытыаххайын диэн. Два этапа, икки этап. Бастаан олорор сирдэрбитинэн, онтон уопсай били туохха барааһыҥҥа диэн. Сөп. Аны бу форуммутунан буоллаҕына наһаа үчүгэй биһи туһаныахпытын сөп туохха диэ. Ити хаамай влиятельнай туохтар дии, армяннар уонна еврейдэр. Ну, кинилэр хас эмэ мөлүйүөнүнэн киһилэр. Буолбат да? Ону булунна баайдарынан, мин санаабар буоллаҕына, киһи ол элбэхтэринэн буолбакка, били продуктивность уонна аҕыйах да буолан баран олох сата хаамыахха сөп буолла диэбэт да. Тоҕо диэтэххэ бу Сербияҕа эмиэ бэйэм олорор сирбинэн эрэ примере оҥоробун. Сербияҕа ыһыах ыппытын кэнниттэн били телевидениеҕа таххыбыппыт, уже элбэх киһи билэр, ону биир Черногорияттан сылдьар манна улуктаах киһи этэр. Эһи сахалар манна хаскытый дии. Ону мин мин ыытарбыт саҕана мин бу манна оҕотохпун уонна туохха туохха Новый Сатин куоракка биир саха уола баар вот иккиэбит диибин. Онно наһаа сөхтө. Хайдах бу иккиэр буолан бараҥҥыт Сербияны барытын атаҕар туруордугут. Сербия барыта иһитибитин туһунан саҥарар. Венаҕа биһи дьоммут 2000 киһи олорор даҕаны манна ыыппаттар диир. Мероприятие ыыппат диэбитэ. Ол курдук холобура аҕыйах да буолан бараммыт биһиги маннык бу Өксөкүлээх курдук туохтаах дьоннор көмүскэллээх маннык Өксөкүлээҕинэн Ойуунускай курдук дьонноох дьон, Алампа курдук дьонноох дьон биһи кэпсиирбит элбэх. Буолбат да? Бэйэбит наһаа элбэх бу туохпутунан тымныы сиргэ хайдах олорортон саҕалаан хайдах выживать в таких условиях сүүс туох разницалаах аны чэ элбэх буоллаа дии ол онно самый-самый туохпут эмиэ уникальностьпыт бу ыһыахпыт ыһыахпыт наһаа ынырык үчүгэй туох эбит тэрээһин ыһыах былаана универсальнай Эн бу ыһыахха дьону олорор дьоҥҥун да кыттыннараҕын, көрөөччүлэри да кытыннараҕын, культураҕын да көрдөрөҕүн, историяны да кэпсиигин, ону таһынан били туохтары круглай столлары да ыытаҥҥын, туох эрэ инник кэпсэтэр площадкалары да хайыыгын, аны туохтары салайааччылары кытта көрсүһүннэрэҥҥин, бизнес туохтары кытта көрсүһүннэрэҥҥин ити бизнескэ даҕаны үлэ ыытаҕын, салайааччыларга политикаҕа даҕаны үлэ ыытыахха сөп. Итинник наһаа универсальнай туох эбит итинник туох тэрээһин ыһыах. Ону былаанныыбын эһороҕор. Бу сахалары биһини наһаа ыраах тыбыс тымныыга суол суох самолет эрэ сылдьар, урут вообще биир самолет биирдэрэ көтөр этэ Москваҕа дылы. Оннук бу харыстаан айылҕа харыстаан харыстаан тоҕо эрэ биһигини илдьэ сырытта. Араас кыта билим бириэмэбит кэллэ дуу, таххаммыт биһиги аан дойдуну көмүскэһэргэ үлэлэһэрбитигэр. Итиннэ тоҕо диэ? Тоҕо инньэ диигиний диэ бу манна эмиэ ол ыһыахпыт саҕана биир музейга сылдьыбыппыт. Ону булана статуэтка көрдөрбүттэрэ дьахтар диэнин. Ханна баарый? Ону булана маннык тугунан туохтаар раскопкаттан булбуттар. Ону эмиэ бу маннык туохтаах, барыта киэргэллээх өрт. Ону булана биһи киэргэлбитин көрүтэн баран, көрөн баран директор, музей директора доктор исторических наук диэтэ. Бу тугуй туох значениелааҕый диэн. Ону кэпсээтибит, оттон тугу билэрбитин кэпсээбитигэр киһим толох наһаа долгуйда. Ону этэр, оказывается, эһи сахалар биһиэхэҕэ итини кэпсээригит, биһи умнубуппутун өйдөтөөрүгүт кэлбит эбиккит диир. Ол оннук курдук холобура араас-кыта биһи сахалар миссиябит онно да буолуон сөп буоллаа диэбэт да. Бу айах санаахпыт да өттүнэн биһиги тугу эрэ салгын хамсата, тугу эрэ умнубуттарын өйдөтө. Бу айылҕаны кытта сибээстээх буолуохтаахпыт диэн. Бу билигин Саха сирэ барыта умайа аҕай турар дии. Ити эмиэ тоҕо эрэ, тоҕо эрэ, тоҕо эрэ биһиэхэҕэ үксүлүгэр буолла. Ити барыта туох эрэ сибээстээх дии саныыбын. Аны өссө толкуйдуохха наада. Инник Махтал. уонна саха диаспорабыт диэ. Саха диаспорабытыгар буоллаҕына Биллэн турар, кыттыһыахпытын бары биир буолуохпутун наада. Тоҕо диэтэххэ, арааһынай ситуация түбэһиэххин сөп. Билин ковид даҕаны баар, туох да баар. Ити бэһээ Матрена Егорова Турцияттан этэр, мин олох четко билиэхтээхпин, бу Турция хас киһи олорорун диир. Сир хамсааһына буолар, туох буолар, мин хас, мин хас сахам ханна баарын барытын билиэхтээхпин диир. Ол иһин чуолкай испииһэктээх буолуохтаахпын диэн этэр. Ол оннук курдук холобура элбэх киһи олорор сиргэ биһи аҕыйах да буолуохайын син биир бэйэ-бэйэбитин тутуһа сылдьыахтаахпыт, билсэ сылдьыахтаахпыт, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһүөхтээхпит. Билигин билигин мин санаабар ити элбэх киһиттэн иһиттим оҕолор олох көһүөхпүтүн баҕарабыт дииллэр эбит. Онон кэлэр күннэригэр холобура мээнэ били ыһыллан хаалбакка, мээнэ туох курдук дойдута суохтугу тирэҕэ суох халлаан сир халлаан иккитигэр курдук гына саха диаспора олох биир буолуохтаахпыт, бары бииргэ тутуһа сылдьыахтаахпыт, ханна туох буоларынан тэбис-тэҥҥэ таба түһэммит туохтааммыт. Аны ити ким бу Вера ааспыкка кэпсэтии баа буолбуппут дии, уоҥҥа тахан кэпсэтэн ону наһаа үөрэбин бу уоҥҥа иһи киирэр кыахтаахпытыттан эн ким Мария да буоллун Австралияттан ким ким Александра диэн истэбин киэллэрин ону факт бу холобура мин саха киһитэ биһиги дьоммут киирэннэр аан дойду политиктарын кытта тэҥҥэ кэпсэтэллэриттэн онтон мин астынабын. Ол ону онтон хаачыстыбатын туһунан туруорсуу боппуруостар тустарынан ол ону эмиэ дьэ бу саха диаспора, бэйэ республикабыт чөмчөкөлөрө бары сүбэлээн олох эһиинэн үчүгэйдик сөптөөхтүк туһаныахпытын наада. Ылбат да? Оннук. Оннук. Махтал, махтал Лариса Рясовна. Коля онтон Ирабыт чына мин тахсыахтаахпын да хайдах туйли киллэрэҕин дуу? Иран. Суох. Ира пока кыттыах быһыылаах. А так А, да? саха тылыгар кыттыахха. Мгм. Билигин интернет Мария. сайдан уонна сорох оҕолор интэриэһэ саха тылыгар интэриэстэрэ кыра буолан хайдах бу саха тылын сайыннарыахха сөбүй билиҥҥи кэмҥэ эн санааҕар? Аха. Аха. Ити ханна эрэ этин аһардым да туох диэн саха тылбыт эппэтим да тылбыт уопсайынан хайа баҕарар омукка визитная карточка. Биһи холобура дьүһүммүт биир дии. Казах буоллун, бурят буоллун, тур буоллун, барыбытын китай буоллун, ким биир ону көрөллөр дии. Атыммыт диэн били азиаты. Бастаан ылыналлара тылбытын. Тылбытынан Ону буллаҕына, мин санаабар, ити эмиэ туохха национальное достоинство диэҥҥэ тиийиэхпин баҕарабын. Киһи бэйэтин омугунан киин туттар киһи бэйэтин тылын билбэт буолуон табыллыбат. Оннооҕор олох билбэт нуучча дьонноро кэлэннэр нуучча үчүгэй аҥараллар. Оннооҕор ити курок уолаттар үчүгэй аҥараллар. Оннооҕор венгр уол наһаа үчүгэй сахалыы саҥарар. Ону хайдах бу саха ийэттэн аҕаттан төрөөн баран сахалыы саҥарбат, сатаан саҥарбаппын дииллэрин олох олох итэҕэйбэппин уонна маннык ылынабын. Бу бэйэтин сахатын, саха буоларын бэйэтин сэнэнэр киһи. Мин бэйэм диэн сананабын. Оннооҕор бile хаһан да истибэтэх, ханна да гемматыгар суох английскай тылынан саҥараллар дии. Олох просто англичаннар курдук. Оччотугар тоҕо бэйэҥ геҥҥэр бу уста сылдьар сахалыы тылгын уран таһаарбаккыный? Таһаарыаххын сөп, таһаарыаххын наада. Сөп, аны буллаҕына интернет диэн. Интернет үчүгэй, наһаа үчүгэй. Ол гынан баран эмиэ охсуулаах. Ону бу манна тугу этиэхпин баҕарабын дии, Якты.ру диэн наһаа куһаҕан сайт баар. Туох да информация кэллэ, наһаа куһаҕаны наар үөхсүү да үөхсүү, онтон хадыр маны мин кэлин аһыахпын да баҕарбаппын. Олох астахпына олох били хадыр маннык фу син биир туора кирдээҕи туору куһаҕаны ааҕыам диэн ыйдыгынаҕа. Ол иһин онно регистрациялаабаппын даҕаны, кэлин киирэн көрүөхпүн да баҕарбаппын. Итинник туохтара олох обратить саха туһугар сөп түбэспэт. Саха культуратыгар сөп түбэспэт. Итинниктэри утарсыахха наада, итинниктэри сэҥээримиэххэ наада. Билбэтим хайдах итинник. Онтон саха тылын хайдах туохтуубутуй диэ? Эмиэ ханна эрэ ити память диэбиккэ память учитывала. Ханна эрэ истибитим үчүгэй баайдык. По-моему, башкир киһитэ суруйбута быһыылаах. Саха тылы били тыл тылын баар буолуон баҕарар буоллаххына просто хаҥар бэйэн тылгын Ол аата төрөппүттэр бэйэлэрин тылларын аһарыахтаахтар дьиэлэригэр. Туох оттон күһэйэр күүскүнэн күһэйэр диэн, конечно, уланнык төһөнөн күһэйэҕин, оччонон оҕо төттөрү барара биллэр. Онтон истэ үөрэммит буоллаҕына иһин билбиккин. Аны саамай дьиктитэ тугуй диэн. Манна туохтан Венгрия, Венаттан биир олох көрдөххө олох еврейка үтүкэлэһдьибитэ. Ханнык эрэ хос эһэтэ быһыылаах саха быһыылаах. Уонна аата барыта еврейдэр, нууччалар. Ону булан этэр, кэлэн баран этэр, наһаа дьикти диир, биһиги ыгахпытыгар кэлбитэ. Төһөнөн сааһыран иһэбин даҕаны, оччонон миин саха хааным таххан иһэр диир. Ол иһин бу диэн тириһиргээн кэллим диэн, диэн кэлбитэ. Ол курдук, холобура, саха хаана ханна эрэ биир хаапыла хааллаҕына иһин биир тардыһаллар да тардыһаллар иһин биир ити таххан кэлэр. Ол иһин аны былаана дөссө эгоист киһи оҕотун өссө сахалыы үөрэтиэхтээх тоҕо диэтэххэ оҕо эрдэҕиттэн төһө элбэх знак манна мэйиигэр хатыы үөрэнэҕин оччонон киһи улаатан истэҕин аайы үөрэхтээх дьон билэҕит били ылынар информацията элбэх бат да ол иһин холобура икки тылынан саҥарар буоллахтарына туох өйдөрө былыр быдан үчүгэй сайдар. Тойдаха били туохтар гена кимитэй Авксентий Егорович Мординов 76 сыллаахха Евгений Федоров диэн оччотооҕу университет Саха университетын комсомольскай тэрилтэтин секретарэ биир мунньахтан баран сылдьан баран этэр Авксентий Егорович эттэ диир Егорович эттэ диир сахалыы саҥарбат саха оҕотуттан чаҕылхай киһи тахсыбат диэн Онон саха Кытаанах. Кытаанах. Атын туох Хайдах сохранить гына, хайдах пиһэн тыйбытын илдьэ сылдьабытый диэҥҥэ ити үчүгэй баҕайытык саҕалаан эрэҕит туохтан олох хаҥарбат дьоннор иһин кыратык удумаҕалыыр дьоннор курс ылан үөрэнэн эрэҕит да омук сиригэр олорооччулар ити үрдээх үчүгэй Уонна мин санаабар, холобура, өссө маннык туох киллэрэ сылдьыбытым туохтарга НВК-ларга этии. Ити арааһынай оҕолор бары сэҥээрэр артыыстара, сэҥээрэр мисс кыртаабыссалара, сахалыы аҥаараллара ол олорунан сахалыы тыл туһунан передачата ыыттаран игин диэн этии киллэрэ сылдьыбытым урут. Ол оннуктар игин эмиэ көмөлөһүөхтэрэ эбитэ буолуо. Оттон өссө аҕыйах вопростаахпыт. Наһаа интэриэһинэй кэпсэтии буола турар, ол иһин. Мин аҕам эмиэ этэр этэн хаан тардар диэн. Ону санаттым. Хаан тардар. Лариса Ильясовна, эһи буоллаҕына туох национальное достоинство туһунан үчүгэй баайдык кэпсээтигит. Онтон патриотизм туһунан туох диэн ханныгытый? Патриотизм. Патриотизм диэн наһаа үчүгэй туох наһаа үчүгэй туох диэн чувство Ото наһаа үчүгэй. Патриот буолуу аан дойду бэйэн дьоҥҥун таптаабат буолханна ийэҕин аҕаҕын таптаабат Хайаан даҕаны киһи патриот буолуохтаах. Ону билин туохтуулар дии, ой, эти интернационализм, патриотизм это все барыта советский туох диэн хаата хаалбыт дии сатыыллар иһин дии сатыыр дьоннор бааллар дии. Дьиҥинэн былаана киһи киһи саамай үчүгэйэ Саамай туга сайдыылааҕа киһи киһи туга диэххэ кылааннааҕа ол патриот буолар. Ол хайаан даҕаны патриот буолар. Хайдах даҕаны эн бэйэн алааскын, бэйэн оскуолаҕын, бэйэн олбуоргун таптаабат буоллаххына, билбэтим. Бу киһи туох диэн аатырыаҕын билбэппин ээ. Манна өссө ыйытыы киирдэ, Лариса Ильясовна. Эһи бэйэҕит тугу эмит суруйаҕыт дуо? Хоһоон дуу, айымньы? Уһуох мин туох буолбатахпын били фантазиям мөлтөх. Ол гынан баран былаана мин саамай сөбүлүүр кинигэм олох настольнайым был үлэҕэ Ирина Бабердеева кытта биир сөбүлүүр кинигэм Коня кинигэтэ туохтар туох диэхэ Воспоминания о личностях суруйааччылары көрсүбүтүм туһунан мин итинник стили итинник тугу алтыспыт дьонум туһунан элбэҕи суруйбутум. Элбэх онтуйум барыта таххан иһэр кинигэлэргэ. Ону ким эрэ туһунан суруй диэтэллэр суруйабын, хороҕор бэйэм ис сүрэхпиттэн суруйабын. Ол элбэх наһаа онтуйдарым баҕас таххаллар. Хоһоон, кэпсээн диэҥҥэ ол мин талааным да суох, тум да суох. Уонна туох эбиппин событиеларга мөлтөхпүн сөп. Зато киһи саҥарбытын, эппитин уонна дьэ бу хараҕын, туттубутун ол була хаалан хаалар. Оннук били памятым оннук оһуобуста, оһуобаннай оһуобус. Ол туох буолла ити киһи киһиэхэ диэбит курдук психологическай Эмоции, эмоции ити ититтэн. Аха. Сөбүлүүр Сөбүлүүр суруйааччыларыҥ кимнээҕий? Кими сөбүлээн ааҕаҕыный? Саамай сөбүлүүллэрим да? Аа. Саамай сөбүлүүллэрим оти мин туох диэхпиний? Больше ити философия иҥин өттүгэр ол ону Конфуций олох наһаа наһаа сөбүлүүбүн. Ити Конины этэбин, Конины олох соһой дьамнаабын, ханна да ханна да көстөмпүн барыта илдьэ сылдьабын. Ильины наһаа сөбүлүүбүн. Бердяевы, Бердяевы чэккэн сорох моменнарга соччо сөбүлэспэппин гынан баран иһин итинник туохтуубун. Ким сахалартан буоллаҕына Алампаны олох наһаа сөбүлүүбүн, Семен Петрович Даниловы, ким Софрон Петрович диэнин, Лугинову, Харысхал, дьэ элбэхтэр. Синан сахалартан мин туохтарым Онтон аан дойдуттан? Аан дойдуттан диэ. Аан дойдуттан, аан дойдуттан Ты, скорее всего, Шекспир было. Шекспир, Стендаль. Стендаль наһаа үчүгэйдик олох били туох баайдык прозрачность, прозрачный диэн ааттыыбын. Уонна итинник буолар аспыта. Итик буолуо. Хаамай. Саҥа туохтара ааҕа сатаабаппын ээ. Саҥа суруйааччылары. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, хадыр эмиэ наһаа интэриэһинэй туохтаахпын, характердаахпын. Киһи барыта били хаҥана ама һуу-һаа диэтэҕинэ төттөрү түһэн хаалабын. Билин классиканы хасыһа-хасыһа төттөрү түһэ-түһэбин хаста эмэтэ соһуйдьабын ааҕыахпын сөп. Бу кыраччылар Уонна урук да саһаныыр этим маннык кэпсииллэр буолла. Саха оҕонньотторо биир да кинигэ аахпакка сылдьаннар олох сир түннүктэрэ, туох да олох ийэ, ийэ өйдөөх дьон буолла дии. Ону була мин саныыр этим урук оҕо сылдьан, оскуолаҕа сылдьан кинигэни барытын подряд ааҕаҕын. Ону буоллаҕына вмешательство в сознание человека диэн ону ааҕабын, ылынабын. Ол иһин була били ким эрэ миэхэ оҕо сылдьан ыһыртахпына олох ол били идеаллары уган кэбиһэр. Инньэ гынан уһуннук курдук баран иһэн тохтооҥҥун туох бээ ийэ өйдөөх буолуохтаахпын, ол ийэ өйбөр өссө мин били атын ийэ өйдөөх дьоннор кинилэрин эрэ киллэриниэхтээхпин диэн. Сахаровтааҕы эҥин, конечно, ааҕабын гынан баран Эмиэ сөбүлэһэр да өттүлээхпин, сөбүлэспэт да өттүлээхпин. Мин остуолга постоянно илдьэ сылдьар кинигэлэрим буолбаттар. Ол толкуйдаан ааҕар буоллаҕын дьол иһин. Бэйэтэ туох бэйэн мнениелааххын оннук буоллаа дьол иһин. Биһи көрөөччүлэрбитигэр үс ханнык романы ааҕыҥ диэн этиэн этэй? Халыыттан да Ханнык баҕар? Ханнык баҕар диэннэрин да? Достоевскай. Уай. Олоҕо бэй. Достоевскай билсиэт наада, ааҕыахха наада. Итинниктэри барытын билэллэр сөп. Ону тоҕо эрэ даже библиотекардар мин Кони диэтэхпинэ билбэттэр. Баһаалыста Конины ылан ааҕаарын эрэ. Ылан ааҕаарын, тоҕо диэтэххэ кини булана оччотооҕу били суруйааччылар барыларын көрсөн бу кинилэр тустарынан суруйар. Кинилэр хайдах холобура Чехов Чеховка булана кэпсиир били тугар өлөөрү сыттаҕына тиийбэт сылдьыбат били некогда буолааччыбат да тиийэн некогда некогда онтон тиийэн кэпсиир кэпсэтэр некогда ону туох диэн этэр умирать есть когда а жить нам всегда некогда диэн этэр онтон итинник курдуктар наһаа элбэхтик Тургенев холобура Тургеневы былаана билэҕит кэргэн ылбакка олорбут киһи Леонардоны таптаан Ону былаана ол кэргэн ылабыт дуу ылбаппыт дуу диэн кэпсэтии буолар беседа Ол онно буллаҕына этэр туох диэн обязательно надо жениться диир. Иначе кыдьар сааскар эн туох курдук буолаҕын, ыт курдук буолаҕын. Или эйигин аһынаннар аһаталлар, эбэтэр наада тоҕо диэн үүрэн кэбиһэллэр диир. Онон киһи хайаан даҕаны олоҕун оҥостуохтаах, дьиэ кэргэн, кэргэн тахсыахтаах, семьялаах буолуохтаах диэн этэр. Уонна буоллаҕына тугу этиэм этэ этим ити кини эттим дии сахалартан биллэн турар Өксөкүлээх. Өксөкүлээх ааҕарга ыарахан, били тыллара ыарахаттар, ону бастаан нууччалыытын ааҕыаххытын сөп. Аан бастаан нууччалыытын ааҕан бараҥҥыт сахалыытыгар көрүөххүтүн наада. Сөп. Баһыыба. Лера ыйытыылааххын дуу? А, билим баар, аһа, өссө биир вопростаахпын. А, билиҥҥи бириэмэҕэ а, дьоннор ситиһиини харчыннан көрөллөр. Оттон духовность бу үйэҕэ туох оруоллааҕый дии саныыгыный? Духовность диye. Мгм. Хаччы Чэ, хаччы диэн наадалаах, биллэн турар наадалаах. Хаччы туһуох буоллаххына, биллэн турар хаччы туһуох. Ол гынан баран мин тоҕо эрэ биир бэйэм баай дьону аһынабын ээ. Баай дьоннортон бу олохтон үөрүү диэн суох буолан хаалар дии саныыбын. Той барыта доступнай. Туу барыта атылаһыахтарын сөп, ханна баҕарар барыахтарын сөп, хайа баҕарар дьахтары атылаһыахтарын сөп, хайа баҕарар киһини атылаһыахтарын сөп, туох бараһы барытын ылыахтарын сөп. Туохтан уонна кинилэр үөрүөхтэрэй? Барыта баар буоллун. Онтон туох эрэ хайаан даҕаны киһи олоҕор тиийбэт буолуохтаах. Ол иһин була аны интиитэр була ыарыы курдук буолан хаалар быһылаа дии. Байа турар, байа турар, байа турар. Уже тугу да көрбөккө байарга эрэ бараллар быһыылаах. Холобура, били өйдүүгүт дии дефолт буолбутугар былаан олох миллиардер дьоннор даже уйанан биһэллэр дии. Ол миллиардтан миллион хааллаҕына да баһааппат Ону уйанан кэбиһэллэр. Оннук курдук били олох өйдөрө-санаалара уларыйан хаалар быһыылаах. Ол иһин киһиэхэ хайаан да туох эрэ тиийиэ суохтаах. Ол иһин отто баайыы, ити Өксөкүлээх Өлөксөй төрүөх төрүөн инниттэн төттөрү төлкөлөөх диэбит курдук отто баайыы киһи буолуохтаах. Баай да буолуохтаах, дьадаҥы да буолуохтаах. Олох отто баайыы киһи ол саамай дьоллоох киһи саныыбын. Тугу эрэ били тугу эрэ санаан ханна эрэ барыам диэн ол ол баҕата туолан тиийэн сылдьан дьоллонон, тугу эрэ атылаһыам диэбитин харчы мунньунан атылаһан, эмиэ онтон дьоллонон. Ол оннук туох дии саныыбын, ол холобура ити баай дьоннор туохтара үөрүү, олохторуттан үөрүү суох буолар диэн доказательствота холобура кимнэр баай дьоннор оҕолорун дьылҕата. Наһаа элбэх киһи наркоман буолаллар, наһаа элбэх киһи арыгыһыт буолаллар. Ону кылбат да. Онтон духовность диэн, отон баай киһи духовный эмиэ буолуон сөп. Байан баран, били сөп буоллум диэн баран уже норуотугар көмөлөһөн киирэн барар. Онно били созидательный труд үлэһин киһи тугу эрэ атын киһинигэр оҥордоҕуна, дьон үөрбүтүн үөрбэ хараҕын көрдөҕүнэ, дьон киниэхэ махтанартан онтон эмиэ үөрүү ылан били байан-байан баран наһаа куораттары тутан, холобура Дьокуускайбытын арай кэлэн туох оҥорон. Наһаа үчүгэй оҥорон истинэр онтура бай-бай байбыт бай сахалар дуу или ханыгар олигарх дуу онтуйуттан бэйэтэ астыныахтаах буоллаа дии. Ону духовность диэн ити хаһан да сүппэт туох понятие. Ини буолан барыа туруоһуоҕа били туох диэн ханнык эрэ быыһык кэмҥэ туох баар, уларытыы баар. Холобура, оҕо ну, эдэр ыччаттары мэйиилэрин буккуйааһын, син биир хайдах да гынан 100% киһи барыта баай буолбат. Конфуцийга баар дии, довольствоваться малым. Ол курдук тугунан киһи олоҕор саамай-саамай сыаннас диэн туох дии? Дуоһуйааһын. Бу бэйэҕинэн дуоһуйааһын, эн тугу гыммыккынан дуоһуйааһын, тугу эрэ дьоҥҥо үтүөнү оҥордоххуна онтон дуоһуйааһын, дьон сыанатыттан дуоһуйааһын. Мин санаабар ити самый главный. Уонна оннооҕор кыыл оҕотун туһунан саныыр ылбат да. Ону бу оҕолоох, уруулаах дьоннор хайаан даҕаны били бэйэҥ кэннигиттэн эн хаалларарын баай буолбатах. Баайгын оҕон көмөрдөн оҥорон иһиэн сөп, былаастар да быдьаан ылыахтарын сөп. Баай буолбатах, эн үтүө аатын, үтүө эрэ ааккын эн оҕолоргор хааллараҕын үйэлэргэ. Ол ол ону толкуйдаах киһи барытын толкуйдуохтаах дии саныыбын. Толкуйданыан сөп дии саныыбын. Наһаа үчүгэйдик эттин. Махтал аха, наһаа үчүгэй. Манна өссө биир ыйытыы киирдэ. Эһиги Лариса Ильясовна Инстаграмынан, Ватсабынан, Зумунан туоҕунан барытынан үчүгэй туттаҕыт. Ону информация бөҕө онно-манна. Ону эһиги хайдах араараҕытый? Үчүгэй сөп информация дуу, сымыйа дуу диэн. Ону биһиги билигин хайдах айыахтаахпытый? Тугунан Инстаграмы сөбүлээбэппин ээ. Уопсайынан ити курьерга тугунан били ник диэннэринэн ааттара буолара биллибэт куруйуулары итинник тугу олох сөбүлээбэт эбиппин. Ону киирэн оһоччу-бачча көрбөппүн даҕаны. Фейсбугу сөбүлүүбүн. Онно киһи аата-суола баар, кимэ ханныга биллэр, ону тугу саныылларын киһи ааҕар, ону сөбүлүүбүн. Сороҕор онно кыттааччыбын, сороҕор, сороҕор буола үксүн кыттыбаппын. Страницам суох, баарынан баар гынан баран тугу да суруйбаппын, тугу суруйуохпун да билбэппин, дьиҥинэн уонна саныыбын ол син биир дьон барыта биир өйдөөхпүт, биир санаалаахпыт. Ону тугу хааны хааны тугу этиэххэний? Бэйэм хаацкаҕа түһэринэ түһэринэ күүтэрбин олох өйдөөбөппүн уонна бириэмэ суох. Онтон кырдьыгы сымыйаны туохтааһын диэн миигин оҕолорум күлэллэр, эн барытын итэҕэйэн иһэҕин диэн. Сэбиэскэй былааска эрэ дьон сымыйалыа, бу дьон иннигэр сымыйанан этэ туруохтара диэн хайдах эрэ өйбөр олох киирбэт. Ол гынан баран холуннарыы, вот специально холуннарыы баар дии саныыбын. Оннук холуннарыыны оттон киһи араарар буолар, өйдөөх киһи араарар буолар. Хымыйа кычык диэн буолбакка, били бу киһи холуннарда диэҥҥин быһаараҕын. Ол оннуктары олох сөбүлээбэппин уонна диэххэ сөбүй сүөргүлүүбүн уонна хайдах оруомаха өттотунан холобура биһи бу үс киһи олоробут дии үһүөн былааны бу маннык көрдөрөбүт харандаас ону бара атын атыны көрүөхпүт да мин баттыттан көрүөм эн баттыттан көрүөн эн баттыттан көрүөн уонна бары тус-туспа санаалаах бары тус-туспа мнениелаах дьоннор Ол ону былаана киһи атын киһи мнениетын убаастыахха наада, истиэххэ наада, ылынарын ылымматын ол бэйэн дьыалан. Ити холобура билигин туох вакцинация иһин туһунан, ити корона туһунан мөккүһэллэр да мөккүһэллэр, мөккүһэллэр да мөккүһэллэр. Ол наһаа сөҕөбүн. Ол ити мөккүһэр дьоннор олох таҥаралар быһыылаах. Таҥара эрэ Ким да билбэт. Бу манна Сербияҕа аан бастаан саҕаланыытыгар президеммит эппитэ бу туох диэн олох биллибэт вирус диэн биһи бэлэммит суох, тугунан эмтиири билбэппит, хайдах туох буоларын билбэппит, тугун ханан дьааһыйан таххарын билбэппит. Единственно көрдөһөбүт бэйэҕитин бэйэҕит харыстанан дьиэҕититтэн таххыман диэбитэ. Ол курдук холобура. Олох билбэт вируспутугар дьэ мөккүһэн бу вакцина туһалаах туһа тоһуох киһи бэйэтэ быһаарынар буолар. Мин ылабын да ылбаппын да, ол мин бэйэм дьыалам. Ылыахпын сөп, ылымыахпын сөп. Онно инниктэргэ мөккүһэн туһа суох. Туох диэххэ сөбүй? Уонна самое главное киһи бэйэтин сирэйин сүтэрэрэ наһаа түргэн дии. Ким эрэ үөхтэ, ол киһи бэйэтин сирэйин сүтэрэр. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, киһини үөхпүт киһи ханна эрэ мин санаабар хайдах уонна наһаа үчүгэйдик сылдьыаҕай, ол туһунан санаа да санаа буолуо дии. Аны билэр дьоннорун хомойуохтара эйигиттэн кэлэйиэхтэрэ, сиргэниэхтэрэ. Чэ, уопсайынан итинниккэ наһаа туохтук сыһыаныахха наада. Осторожно, бережно атын киһиэхэҕэ, дьоннорго атын киһи мнениетын умастаан туран, кини көрүүтүн, кини бэйэтин личноһын харыстаан туран. Онтон холобура мин аҕам этэр этэ, киһи барыта сыыһар диэн. Сыыспат киһи аан дойду үрдүгэр суох. Киһи барыта сыыһар. Оннук. Ол гынан баран алҕас хатыланыа суохтаах диэн. Биирдэ киһи сыыһан сөп. Биирдэ сыыһа-халты хайдах баар туттаҕын сөп. Сыыһа тутуннун, ол гынан баран ол били манна чөмчөкөҕөр өйдөөх буоллаххына, ол алҕаскын хатылыа суохтаах. Буолбат да? Оннук аһа. Ол оннук курдук оннук курдук дьаһанаһыртахпына оттон үкчү куһаҕан буолуо буолуо этэ. Буолуо. Махтал. Оннук. Мгм. Бу Махтал аһа. Уонна Вера? Атын бу баҕа санаам Саха сирин дьонугар или ат өссө биэриэххин баҕараан да биэри Биир вопрос. вопрос, биир вопрос Спасибо. чайдахха. Коронавирус олохпутун хайдах уларытыа диэн саныыгыный? Эн санааҕар. Оту мин санаабар уже уларытта дии. Хадара уже уларыйдыбыт, хадара сэрэхтээх, бэйэ-бэйэбитин сэрэнэр, куттанар буоллубут. Паника диэн буолбакка, туох атай билиһин биир куттал, сэрэхтийии барыбытыгар киирдэ. Ити өттүгэр уларытта. Ол гынан баран син биир урукку ааспыт киһи аймах олорон ааспыт тугун тухары, олоҕун тухары туох дии маннык чумааҕа иҥҥэ барытыгар оттон түбүркүлүөскэ да буоллун иһин научили жить с этой этой да. Ол курдук билин эмиэ инник үөрэниэхпит буолла постепенно биһи сиэннэрбит биһи оҕолорбут кыайыахтара дии саныыбын, оҥоруохтара дии саныыбын. Только буоллаҕына ити этэллэр дии ыраастанар диэн син биир туохтанар. Спид кэлбитигэр инньэ диэбиттэрэ человечество очищается, природа очищается диэн. Сэрии буоллаҕына инньэ дииллэр, корона кэлбитигэр инньэ дииллэр. Ону наһаа слишком жестоко буолара. Кыайыахтара биир ыйыахтара только туох дии саныыбын ити бүгүн бүгүн дуу бээһээ дуу Фейсбукка суруйбут мөккүһэн эрдэхтэринэ туох дии саныыбын Билин аан дойду халайааччылара бары вакциналанан дииллэр буолбат да главы всех государств они за вакцинирование ону саныыбын холобура кинилэр ити ити вирус айылҕа гена булбатаҕын киһи оҥорон таһаарбыта буоларын уже бары билэбит буолбат да лабораторияттан барбытын. То есть ол аата дьаат оҥоһуллар буоллаҕына противоядие эмиэ параллельно оҥоһулла сыртаҕа дии. Мин, мин сахалыы толкуйбута. Вот да. Если делает яд, то противоядие обязательно они тут же ону сразу оҥороллор буолла да. Ону ити вакциналанын диэн этэллэрэ хас биирдии государство халайааччыта биһиннээҕэр боростуой дьонтон информацията быдан элбэх буолла. Тоҕо вакциналанарбытын. Ону бile аһаҕастык этэр билбэтим биһиэхэ довольно-то аһаҕастык этэллэр, довольно-таки Сербияҕа тоҕо вакциналанарбытын. Ону булаана Мөккүһэн да диэн хайаан даҕаны диэн туох билэр дьоннор этэллэрин истиэххэ наада. Ону аан дойду государствотын халайааччылара бары бэйэлэрин дьоннорун аҕыйата сатаабат буолуохтара дии. Бытты. Ол иһин буоллаҕына мээнэ ол вакцинаны ылын диэн мээнэҕэ эппэт буолуохтаахтар диэн толкуй ити өттүнэн эмиэ толкуйдуоххайын диэн этэбин. Ону бүтэн эрэбит быһылаах да. Аха. Вера? Аны булуна ити туох ойуун түүлүгэр Өксөкүлээххэ төннүннэххэ туохтуур бүтэһигэр эпилогар аан бастаан этэр будук кини былаана ити эпилога революция кэнниттэн суруллар. 24 сыллаахха кинигэ таххабыт буоллаҕына примерно 21 сыллаахха суруллар. Ол онно буоллаҕына кини бу этэр бу сэбиэскэй былаас диэн үчүгэй кэллэ, бу сэбиэскэй партия, бу коммунистическай партия диэн үчүгэй диир. Ол гынан баран наһаа уҥа барбакка, наһаа хаҥас тардыспакка, дьон санаатын истэҥҥит отутунан һырыттаххытына, баҕар бастаан этэр баҕас 30 сылынан диэн. Ону буоллаҕа 21 22 сылларга буоллаҕына ити 51 52 сылларбыт 50 сыллар. Үчүгэйгэ тиийиэххит диир, оччолорго буоллаҕына били Саха сирин сайдыыта. Онтон буоллаҕына тугу этэр? Онтон 20 сылынан диир. Ол аата була 70 сылынан. 70 сыла Южная Якутия. Эмиэ Саха сирин сайдыыта. Үчүгэй олоххо баар онно тиийэргит дуу диир. Онтон 100 сылынан диир. Ол бу билиҥҥини. 100 сылынан эмиэ үчүгэй олоххо тиийэргит дуу диэн многоточие ылан ааҕаары ити специально туохтаабаппын. Многоточие туруорар. Онтон этэр будук диир. Хаамай бүтэһигэр былаана хаайтарбакка харахтыахпын, хараҕым уутун хара дьай хаххалаан харгыстаабыта абатын диир. То есть хара дьай туохтаан мэһэйдээн дальше тугу да көрбөппүн диэн этэр. Ол онно ити 20 бу 2021 22 сылларга урукку түбэһэр дии. Ону ону ити туохтааммын тугу эппитэй кини бу коронаны эппитэ дуу, хара дьай диэн ити куһаҕан туох эрэ куһаҕан, ыарыы, туох эрэ маннык чэ куһаҕан процесс хара дьай диэн өйдөбүлэ. Ол ону бу мэһэйдээн мин инники дьылҕаҕытын көрбөппүн диэн этэр. Ону хайаан даҕаны кини эппит буолуохтаах ханна эрэ хайдах онтон биһи быыһанарбытын, хайдах гынаммыт бэйэбитин көмүскэнэрбитин диэн. Ону ити эмиэ төннөн тиийэн ол Өксөкүлээҕи тугун ойун түүлүн да көрө сатаатым. Онутун иһин биир биир туохха кэлэ турабын үөрэх үөрэх, культура, цивилизация ити эрэ быыһыаҕа диэн итини ону билин самый-самый наука быыһаатаҕына культура, цивилизация ити үс били үөрэхтэнэн киирдии туохтарын һэттуон һэттэ албастарын туохтаан омуктар гиэннэрин туһанан биэҕитигэр диэн. Ити боростуойдук этээт, той бэйэтин оригиналын эттэххэ өйдөөбөт киһи элбэх буолааччы. Иннитин этэр, ону буллаҕына, ол аата буллаҕына көмүскэлбит диэн үөрэххэ уонна наукаҕа, культураҕа уонна били цивилизация это не значит били туох туох диэн буолбатах заводтар туохтар таһыннара диэн буолбакка били туох диэн буоллаа дии цивильные цивильные отношения цивильная экономика промышленность барыта били туохтаах диэн дьоҥҥо анаммыт дьоҥҥо туһайыллыбыт ханна даҕаны аһары барбакка ханна даҕаны туохтаабакка ханна даҕаны аһары барбакка ханна даҕаны дьоҥҥо ущерб куһаҕаны оҥорбокко оннук дьаһаннахпытына биирдэ эрэ кыайыахпыт диэн санаа. Олох Инник этэн туран а? Олох цель устойчивого развития курдук эппитти этэҕин дии. Цель устойчивого развития. То есть ол киһи киһиэхэ уонна киһи айылҕаҕа үчүгэй сыһыаннаах диэн. Бу билигин сир-дойду онно киирдэ дии. Оннук оннук направлениеҕа. Ол курдук. Эһиил даҕаны арааскыта олох бүппэтэ буолуо бу стихия. Аны ити туохпут баһаарбыт. Тугунан-тугунан ханан-ханан дьааһыйан таххарын олох өйүм хоппот. Чиэһинэ этэбин, тоҕо итинник биһиги дотационнай республика умайа турдахпытына туохтан Кремль тоҕо хаҥарбакка олорбутун, тоҕо кэлэн бастакы били российскай бастакы телевидениелар хаҥарбаттарын, тоҕо айдаан таттыбатахтарын олох өйүм хоппот. Ону саха дьоно холобура Айсен оҥоруохтаах этэ, көрдөһүөхтээх этэ ааттаһыахтаах. Биһиги билэбит ол кини бэйэтэ саха киһитэ, саха иһигэр ийэтэ аҕата олорор, бииргэ төрөөбүттэр олороллор, кэргэнэ барыта онно бааллар, сахалыы аҥарар, сахалыы туруктаах киһи төһөлөөх көрдөспүтүн аатасын туруорсубутун, кэпсэппитин, кимсибитин ким билэрий? Бэйэтэ эрэ билэр буоллаҕа да. Биллэн турар, сыыһа баар, сыыһа, конечно, баар. Олох саҕаланыытыгар кэтэспэккэ, көмө кэтэспэккэ олох бэйэбит күүспүтүгэр туттаныахпытын наада тем более былырыын эмиэ умайыыга оҕолбуппут да. Ол иһин буола баар, ол гынан баран биллэн турар республика туох баар барар үчүгэйгэ да куһаҕаҥҥа даҕаны уопсай республика туругар биллэн турар аан бастакы Ил Дархан эппиэттиирэ биллэр, ону биһи самнар да самнар, үөх да үөх буоларбыт олох туох да үчүгэйэ суох. Онон били бу саха диаспоратыгар диаспораҕа наһаа үчүгэйдик били тугунан көмөлөһөрдүү, хайдах анабытый диэн кэпсэтии таххарын олох наһаа-наһаа сэргиибин уонна эһиэхэ эдэр ыччаттарга махтанабын. Бу дойдубутугар хайдах көмөлөһөрбүтүн, көмөлөһүөхпүтүн сөбүй диэн толкуйдуу сатыыргытын олох астынабын. Уонна кырдьык хаһан эрэ этин аһарбытым эмиэ били наһаа да үчүгэй ыччаттарбыт баран били атын государствоҕа баран олоробут өйгүтүн-санаатын били атын государство кыаххытын государствоҕа уонна ыыта сылдьаҕыт, үлэлии сылдьаҕыт. Ол ону ити эһиги потенциалгытын Саха сирин сайдыытыгар сөпкө туһаныахха наада. Олох туохтаан ол ити формутунан онон отуйбутун наһаа үчүгэй туһаныахпытын наада. Онно эмиэ били Өксөкүлээх эппитинии бар дьоҥҥор баттанар күнүгэр баараҕай баҕана буол диэн эһи тускутан эппит буолуохтаах диэн саныыбын. Уонна буоллаҕына саамай били Өксөкүлээҕи ааҕыахха, үөрэтиэххэ диэн Павловскай школатыгар 30 сыл быһа үлэлээбит Галина Васильевна Егорова диэн баар үһү. Ол кини аан бастаан миэхэ эппитэ, между прочим, бу Өксөкүлээх айымньыта бу холобура ити Кэччэгэй баайа үһү. Кэччэгэй баай туһунан буолбатах диир кини. Хас биирдии айымньытыгар барыта код баар диир. Код. Ити кэччэгэй баай киһи диэн итинник киһи ити куһаҕан киһи буолбатах диэн кэпсэтэр. Ити сэттэ мэтириэт эмиэ этэр. Ити сэттэ мэтириэт дьахтар хас биир дьахтарга ити сэттэ мэтириэт баар диир дьахтарга. Ким эрэ ыһыллаҕас буолан ылар, ким эрэ күнүүлээн ылар, ким эрэ туох буолан этиһэн да ылар. Ити барыта дьахтарга внутри сидит диир. Ол, ол туһунан кини этэр. Диэн наһаа үчүгэй инник этэр. Ону былаана кини ити 30 сылы быһа бу Кулаковскайынан дьарыктаммыт киһи код диэн этэрин наһаа интэриэһиргээн кырдьык бу күннэргэ особенно көрө сатыы Уонна былаана Кривошапкин Андрей Иванович диэн билэҕит да билэҕит дии, суруйааччы, народнай суруйааччы, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо, бу саха уонна эбээн омуктар биир саамай-саамай чулуу киһибит этэн турар. Мерилом интеллигентности, высокой духовности и внутренней культуры безусловно является знание творческого наследия Кулаковского диэн. Итиннэ киһи тугу да сатаан этэрэ суох. Өссө уонна этиэхпин сөп туох диэн холобура Өксөкүлээҕи сахалар сахалар Башарин Башарин буоллун, Даниловтар буоллуннар, Иванов буоллун, дьэ элбэх-элбэх киһи көмүскэспитин үрдүнэн урукку сэбиэскэй былааска грузин Ламидзе, Дымшиц, Петросян, Руриков, Гусейнов ситинник элбэх-элбэх Солоухин атын омуктар иҥин бары көмүскэспиттэрэ диэн этиэхпин баҕарабын. Өксөкүлээҕи били кини билигин даҕаны актуальнай буоларыгар онно туохтарын уурбут дьон суолларын хаалларбыт дьоннор. Ону этэн өссө уонна биир тугу кэпсиэхпин баҕарабын, саха дьоно төһөлөөх Өксөкүлээҕи таптаабыттарын, төһөлөөх кинини көмүскээбиттэрин биир биири эрэ кэпсиэм. Герасимова Полина Ивановна диэн коллегам, эдьиийим Людмила однокурсницата, кини аҕатын Өксөкүлээх хоһоонун уура сылдьан аахпытын иһин хаайыыга уган бараннар, бу олох хас биирдии тыҥыраҕын аайы инньэ-инньэ-инньэ сорун сордообуттар. Оннук курдук накаастабылы тулуйа тыйбактарын сүлбэн эмиэ хайыттарын билэҕит, суоруну эмиэ куттарын билэҕит. Итинник курдук дьон, дьон оччо үлүгэр таптыыр, оччо үлүгэр билинэр бу Өксөкүлээҕэ даже бу эһиги, эһиги вообще оҕолор балахати, эһиги даҕаны бу с молоком матери ийэҕит иккитинэн кытта бу Өксөкүлээҕи иҥэринэн киниэхэ тапталгыт киниэхэ позиционируйсунар, киниэхэ сүгүрүйүү, киниэхэ позиционируйсунар. Итинник холобура итинниктэн сөбүн толкуйабын эрэ уонна туох диэхпин баарабын. Биһиги бу маннык чулуу дьоннорбутунан, Өксөкүлээх курдук чулуу дьоннорбутун олорор сирдэр сирбитигэр олох киэҥник тарҕатыахпытын наада, кэпсиэхпитин наада. Онон былаана уонна да өссө наукаҕа Өксөкүлээххэ үлэлээн, бэйэҕит докторскай көмүскээн, кинини төһө да хастаргын, хаһа турдаргын туох курдук таххан иһиэ, таххан иһиэ. Оннук курдук итинник сөпкө туһанан иһиэххэ наада. Били ээ былыргы киһи бу уже биһиэхэ саҥа дьоҥҥо наадата суох диэн ыраах полка ууруман диэхпин баҕарабын. Итинник этэрим диэн. Махтал, Махтал, улахан махтал. махтал. Махтанабыт Лариса Реасовна. Аха, наһаа Почти чидик икки кэпсээтиҥ. час кэпсэттибит. Аха. Вера, Эйиэхэ махтанабын. Махтал аха. Уонна ким Олег Сидорова ыҥыраргытын эмиэ кэтэһэбин. Көрүөхпүн наһаа баҕарабын. Көрүөм, истиэм. Уонна бу маннык интервьюгут наһаа үчүгэй олох. Барытын ааҕа көрөбүнэ. Греция эрэ сылдьаммын көрбөтөҕүм. Онно интернет мөлтөх баайта. Онтон Грецияттан кэлээппин кытта ыалдьыттар Бастаан Венгрияттан ыалдьыттар уонна племяннигым Сахайыттан, билигин Англияттан кэлэ сылдьаллар. Племяннигым оҕонньорум племянницата семьятынан. Инньэ гынан арыы били дьон аҕайыырын сүрүүтүн кэтэһэбин, өссө с наслаждением көрөөрүбүн. Уонна туох били эһиги геройдаргытын саха диаспора группатыгар ыҥырын, кинилэр потенциалларын эмиэ сөпкө туһаныаххайын, бары, бары эһиил республикабыт юбилейын көрсөр форуммутун үчүгэй баайдык тэриниэххэйин, үчүгэй баайдык оннук дьаһанан сылдьыахпын. Чэ кытаатан доруобай буолун, дьонноргутугар эҕэрдэ, бэйэҕитин харыстанын. Махтанабыт. Эһиэхэ эмиэ онно уже баҕарабыт, Лариса Ильясовна. Аха, наһаа үчүгэй кэпсэтии таҕыста. Доруобай Уонна буолун. доруобай буолун уонна иһи санааҕа туоллун. Барыта үчүгэй буоллун. Махтал. Чэ. Пока. Пока.